O tutū nei mavivi atu, ma moni mau i loma malu. Aua, e pahia oe. O lou lelei ua ou ola ai. O lou alofa ua ou ola ai. O tutū nei mavivi atu, ma moni mau i loma malu. Aua, e pahia oe. E whamani ai lou Atua. E whamani ai lou Atua. Mo mea uma ua e whaia, ia tumau ia te oe le viiga. E whamani ai lou Atua. O lou filemu ua ou ola ai. O lou alofa tunoa ua ou ola ai. O te pese ma le olioli saga, le faamanu ma le faanetaga, e sili lou suafa i le lalolagi uma. E whamani ai lou Atua. E whamani ai lou Atua. Mo mea uma ua e whaia, ia tumau ia te oe le viiga. E whamani ai lou Atua. O lou agalelei ua ou ola ai. O lou malosi ua ou ola ai. O te mafaia mea uma lava i lou faatasi mai. Soifua, soifua i lou Atua. E whamani ai lou Atua. Whamani oe. Whamani ai lou Atua. O mea uma. Mo mea uma ua e whaia, Ia te oe. ia tumau ia te oe le viiga. E faamaoni. E whamani ai lou Atua. Whamani oe. Whamani ai lou Atua. Whamani oe. Whamani ai lou Atua. O mea uma. Mo mea uma ua e whaia, Ia tumau. ia tumau ia te oe le viiga. E faamaoni. E whamani ai lou Atua. Whamani oe. Whamani ai lou Atua. E whamani ai lou Atua. Mo mea uma ua e whaia, ia tumau ia te oe le viiga. E whamani ai lou Atua. Whamani oe. Whamani oe. Praise God. Hallelujah. E faamaoni le Atua. Viia le Alii. E agalelei le Alii pei o upu o lenei fatuga, o lona lelei, o lona alofa, o lona faamaoni. Ia, lea ua tatou sapi ai nei ma o tatou tatou laulua fesilafai ai foi i lenei afiafi. Viia le Alii. Ia, manatu i lenei vaega o le afiafi, ia ae le i avatu lo matou lima faatalofa, ia pe tuu atu foi sa matou le au faatalofa o le susuga i le tama o le fale, ia le susuga i le tama ia Bishop, ia faapea foi Margaret ma lou tagata. Te lagona o le a tatou amata i le tatalo. Margaret, ia, se i e faia se tatalo e amata ai le tatou polokalame i lenei afiafi, viia le Alii. Amen. Praise God. Hallelujah. Viia oe Tama lenei afiafi. Faafetai lou agalelei, faafetai lou silisili ese, o lou matautia, o le ofoofogia oe lo matou Alii e. Matou alagaina lou viiga le Alii e, matou faafoi atu le viiga ia te oe, aua e tatau, e tatau mo le mea ia te oe le viiga lo matou Tama. Matou faafetai i lenei afiafi, ia i mafutaga foi ma avanoa le Alii o matou maua. Matou feiloai foi mo si o matou Tama sa malaga mai luga o le ea lenei aso. Faafetai Tama, matou feiloai i lou agalelei ma le silisili ese o lou alofa mo i matou lo matou Alii e. Ae le gata foi lea o nai o matou aiga foi o le a matou fefaasoaai foi i luga o lou upega tafailagi e ala i lau upu e faamalosiau ia te i matou, e, fa, e fafaga ai o matou agaga lo matou Alii e. Ae sili Tama o lau upu o se auala atu ai lau faamalologa mo se o loo mai lenei afiafi, o le manumalo i se o loo lagona le faavaivai, ia le gata foi lea le Alii o se faamalosiau le Alii i se ua tau faavaivai le savaliga lenei o lenei vaiaso lo matou Alii. Ia lo matou tatalo lenei afiafi, o fea se mamao e oo atu ai o matou leo ma le ma lenei alaata, ia e oo atu ai le faamanuiaga a lau afio lo matou Tama. Agalelei mai foi Tama i se upu le a matou talatalanoa ai foi lenei itula. Amata e lau afio, faaiu e lau afio. Foi mea uma ia te oe o le faatauvaa i o matou tagata, o le matou valaau lena lenei afiafi, i lo lava suafa o Iesu. Amene ma amene. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, viia le Alii. Amene. Malo Margaret. Viia le Atua. Atua. Ia, lena ua maea le tatou taulaga o viiga. Manai foi ae tia tia le tatou ea. A Joe, faamalulu mai le tatou ia viia le Alii. E ofo alofa atu ma faatalofa atu i lenei afiafi i le alofa faasoa o le Alii. Ia, viia le Atua. E, e moni ai upu a le atunuu ua faiva ese foi lou pepe, ia pe ua ese foi lagona o lenei afiafi. Te lagona foi o lena ua outou tagatagai mai, ia ma silasila mai, ia, manaia ia o le aulelei o le matou nonofo toatolu atu. Ah, Amene. Le matou see toatolu atu ma si o matou tama. Praise God. Hallelujah. Ia viia le Alii. E faatalofa atu le tatou polokalame, ia ma ofo alofa atu foi le tatou polokalame i lenei afiafi, o le faatuatua e ola ai. Manatua foi o afiafi o Aso Tofi, ia i luga o le faapolokalameina tauala mai i le taitaiga a le susuga i le fai faafeagaiga faatonu, ia o le tatou alaata ma le tatou televise o le Global Kingdom TV, le susuga ia Mikaele Bretta, faafeagaiga o le tatou Ekalesia i totonu o Manurewa. Ia, lea ua faapena ona limataitaiina ai la le po o le Aso Tofi. Ia pei o le polokalame lea, a, o le polokalame lea i le i si o maua lava aiga, a, pei na o maua ma Margaret, pei foi ona tatou mafuta i lena vaiaso sa faatai ai ma amata ai. Ia peitai la lenei afiafi, sole ese le lelei o le Alii, a, ese le alofa o le Alii, sole se ma aiga. Ia oka se mapisi i lenei aso, feagai ia maua aiga faatauvaa, ia, ma nisi foi o fuafuaga aua le malaga a le maliu ma le oti i totonu o le aiga. A o mapisi ai la, ia, ae faafuasei ia ona toai taunuu le sa o le tatou tama. Mai se patipati e limaka. Viia le Alii. Ah, ia, faafuasei ia ona toai taunuu ia le sa o le susuga ia Bishop, ia po o le faaao foi o le Ekalesia Alofa Tunoa i Samoa, ia ma le lalolagi atoa. Ia ou te iloa foi na e tei lau silasila mai. Ah, tatou aiga lotu. Ou te iloa foi na e tei lau silasila mai i lenei afiafi. Ia i lo matou see atu. Ia, ma ua avea foi lea ma fiafiaga o le polokalame i lenei afiafi, ina ua matou feiloai, ia, ma le pale mai o le sa o si o tatou Tama. Faafeiloai atu la i lenei afiafi, ia, i le suafa loloto, maualuga, ma lautele o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. E i ai le talitonuga o lea le suafa, ia ua mafai ona tatou fetapa'i ai foi i luga o peau galugalu o le ea, ia ma luga foi o lenei alaata i le alofa o le Alii. Ia, o lea ua i lou tu tauagavale, ia le tamaitai la lelei lea. Ah, ia, ioe, e, e vivii lava le tagata ia lona toalua. Ia, viia le Atua. Lea ua matou mafuta atu, ia, ma le tinā o lenei aiga, ia, o le susuga ia Margaret, ia, Walesi, ia, na ua i ai le faaiu faapipii lena o Margaret, na ua e silasila mai ai. Ia, mamao atu i lou agavale po o taluata talatu o Margaret, le toe tau faailoina ia le tama o le tatou Ekalesia, ia po o le taitai foi ma le faaao o le tatou Faalapotopotoga o le Alofa Tunoa Pentecostal Church. i Samoa ma le lalolagi atoa. Viia le Alii, o lo o maualuga le aoina o le masina, faapena foi ona alofagia e le Atua le soifua o le tatou Tama. Ia lea ua tatou feiloai ma le susuga ia Bishop Elia Esera Tavai. Ia o le o lo o faamautu, ia ma aumau foi pe a faapea e te le o maua lelei foi, ia o lo o galue foi ma auauna i le Atua, ia i le 70 ma ona tupu ai lenei o tausaga o le soifua o le tatou Tama, o lo o tautua pea i totonu o le tatou Ekalesia i Leone, Puapua, Amerika Samoa, ia faapena ona galue ai. Nisi foi la o polokalame ma fuafuaga, ia faagasolo. Lea ua tatou feiloai, ia ua maua le laolao, ua maua le avanoa, o avanoa nei e taua E le o ni tamai avanoa, e le siliva, e le apamemea, o avanoa faaauro nei, ia ua tatou mauaina, ia tatou te sula faatasi ai ma lana auauna, ia le alofa ma le agalelei o le Atua. O le matou lima faatalofa lea, ia e tuuina atu. Manatu o le a matou le faatalofa taitoatasi, ae tulituli mai le upu a le Alii. Amene. E oo foi ia maua ia, ia ua lagona le fiafia, ia ua mafuta ma le auauna a le Alii, ia ma le tatou Tama. Viia le Atua. Ia, o le faatalofa lena i le polokalame, o fea lava o e mafuta mai ai i Samoa nei, o lo o agai atu ai le tatou polokalame, ia, po o atunuu e mamao, ia, po o Amerika Samoa, ia le tatou motu i Sasae, po o Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Haua'i, o fea lava se tafa o le kelope o mafuta mai ai, matou faatalofa atu ma ofo alofa atu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatu, ia, o le a tatou see i le tatou polokalame i lenei afiafi. Amen. Ia, o le polokalame, ia, e faigofie lava i le au kerisiano lona faaigoaina, faatuatua e ola ai. A, ia, o le faatuatua e ola ai le tagata, ia, viia le Alii. Manatu, ia, o le a faasee sao i o le susuga i le toeaina. A, o le a tuu atu loa i le susuga ia Bishop, ia, mo le tatou faasoa i lenei afiafi. A i ai ni vaega o le a malalago faatasi atu ai, ia, ua vaai ua, ua umi ia le ala o le toeaina i lenei afiafi, o le faasoa mo oe i lenei afiafi. Viia le Alii. Bishop, ia, lea ua masaofai i luga o le tatou tusi, ia, ae tuuina atu loa le avanoa i, ia, i lau susuga mo le tatou faasoa. Viia le Alii. Praise God. Kai atu Fuimaono. Aemaise foi le tafatafa o le faletua o le tamai mamoe lea o lo o saofai mai tafatafa. Praise God. O se avanoa maualuga lenei avanoa. E momoli atu ai foi le agaga faafetai i lau susuga i le faifeau Fuimaono. Aemaise foi lou faletua ona o se avanoa foi tatou faasoa i luga o le upega tafailagi foi po o lenei foi polokalame ua faaigoaina o le faatuatua e ola ai. O lea o le a tatou agai loa i le tatou mataupu, e le tele se tala i lenei po, leaga e tatau ona tatou agai loa i le upu a le Alii ma se i o tatou matamata po o le a se tulaga e pei o le faataoto mai o le igoa o le polokalame. Praise God. Tatou iloa lava o le faatuatua, ia a leai se faatuatua e le fiafia mai le Alii. Amen. Ae tau le tagata e alu atu i le Atua ma talitonu o lo o soifua ia. Amen. A o le faatuatua foi e aunoa ma le galuega, e le e mate e le ola. Praise God. Lea la si tatou o le lua Nofoaiga a Tupu lona mataupu e 20. O le tusi atoa lena. Amen. O le tatou polokalame lenei afiafi. Praise the Lord. I le e la faitau atu e le, e le faletua o Margaret le po nei le fuaiupu muamua seia faagata i lona fuaiupu e 5 muamua. Se i tatou vaavaai agai i ai, ia ona faasavalia ai lea o si a tatou polokalame i lenei po. Praise God. Hallelujah. Amen. Ua mavae ia mea, ona omai lea o le fanauga a Moapi ma le fanauga a Amoni, e faatasi ma i latou foi nisi o sa Amoni e tau ma Iosefatu. Ona omai lea o isi, ma fai mai a Iosefatu, Ua faapea mai, O lo o mai le vao tagata e matuā toatele, e tau ma oe, mai le la itu o le sami, mai Suria. Faauta foi, o i Haseso Tamara i latou, o Enokati lea. Ona mataʻu ai lea o Iosefatu, o ia faamalosi ai e sailiili iā Ieova, ma ua talaiina e ia le anapogi iā Iuta uma. Ona faapotopoto ai lea o Iuta e sailiili iā Ieova, ua latou omai foi mai aai uma o Iuta e sailiili iā Ieova. Ona tulai lea o Iosefatu i le faapotopotoga o Iuta ma Ierusalema, i le fale o Ieova, i luma o le lotoa fou, ua faapea atu, Ieova e, le Atua o matou tamā, e le o le Atua ea oe i le lagi? E te lē pule ea oe i malo uma o nuu ese? E le o i lou aao ea le mana ma le malosi? E lē mafaia e se tasi ona tetee atu ia te oe. Ia, si tatou taofi mai ina. E i ai taimi e E i ai le taimi foi lele a oo ona sologa lelei mea, ona amata loa lea ona tatou faagalogalo le Alii. Pe a oo ona sologa lelei, pei e foliga ua filemu mea uma, ua le tulai se, leai se vevesi. O le, atonu o le isi lea fili numera muamua o le mataupu lea o le faatuatua. Amen. Ua amata ona i ai le tatou mafaufau ua mafai ona tatou mafaia mea i lo tatou malosi. Ua i ai foi le tatou manatu ua tatou faalagolago i lo tatou poto ma lo tatou atamai. Taimi la faapea, e lanoga ai la le leo o le Atua sa talanoa iā Selupapeli. Hallelujah. E le o le malosi. Amen. E le o le fitafita. Ae faalagolago mea uma i le taitaiga a le Alii. Taimi faapea, e i ai taimi faapea e oo mai ai ia tatou ituaiga mea lea. A, ua vaai atu ua manaia le tulaga o totonu o le aiga. Ia, ua leai se popole, ua faapena ona sologa lelei le fafine ma tamaiti. A, ia, ua tele foi le agai i le McDonald, ua tau leai se kuka e faia i le fale. A, ona o faamanuiaga ia ua sau. Amen. A, ona amata loa lea ona seesee lava pe ua le i ai se mea foi lele ua le faataua tele le mafutaga ma le Atua e pei o le mea na agai mai ai. Mea lea te vaai i le fuaiupu muamua, fai mai ua mavae ia, ia mea ona mai lea o le fanauga a Moapi. Ua i ai le mafaufau o Iosefatu o lo o sologa lelei mea ua taoto malie ua leai se vevesi. Ae o taimi la faapea, e i ai ma mea o luitau. Tulai mai la luitau, e le faapena ona faapea ua tuulafoaiina e le Atua ona tagata, a o luitau e tulai mai e challenge ai ia te oe, e fai ma luitau ia oe se i toe fafagu mai le mea lea ua amata ona leai. Amen. Aua la e te tiga ai pe a tulai mai mea ia. Praise God. Aua e o mea ia o mai e lui lou tagata, challenge lou faatuatua. Praise God. Fea o taoto ai lou malamalama i le Atua lea. Amen. A, lea la ua fai mai, ua, ua faateia taliga o Iosefatu. Amen. Ona le oo mai o le faamatalaga. A, fai mai le faaupuga a le Tusi Paia, fai mai, ua o mai lea o isi ma fai atu iā Iosefatu, ua faapea mai, o lo o mai le vao o tagata e matua toatele e tau ma oe. Amen. E faalogo le mea lea ua tulai mai. Amen. Ua le filemu. Tupu faafuasei. Amen. Tulai mai loa le mea lea. O le a la le mea lea? Feosofai loa ma le a? Feosofai loa ma le loto. Ma le loto. Amen. Ua le toafimalie. Ua le toafimalie. Ona fai mai lea o le faaupuga lea i le fuaiupu e 2, ona mata'u ai lea o Iosefatu. Praise God. Lea la faatoa tei loa le tamaloa, ua fefe. Amen. There's fear. Fai mai le upu Tusi Paia, then fear overtake or overtook King Jehoshaphat. Mea lea ua tupu, ua i ai le fefe. Amen. A ona o lea, sa sologa lelei mea uma. A o le mea la lea pe faapea foi lau tala, pei o le isi lea mea o le, o le tulai i le tele o tagata kerisiano. Amen. O le mea o le alu o lelei, amata loa lea pei o le faiga o le talo a Margaret i le po lenei. A i ai se tagata foi lea ua amata ona tau soso i tua lona sa, ia, agai lenei polokalame e toe tātā mai i totonu. Amen. A i ai foi se tagata foi lele ua faapena ona tau faavaivai, ia faalogo i le afiafi lenei atonu e aoga le upu mo ia. Ia le Alii. Aua ne i faateia tatou i mea e tulai mai. Leaga e faataga i le Atua mea ia. Praise God. See, o le faatagaina e le Atua mea ia, se i faapena silasila le Atua, po o fea o taoto ai lou malamalama ia te Ia. Amen. Lea la e fai mai, ua, ua popole vale, e mea le matau o le fefe, ua popole vale. ua feosofai solo le fatu o le iloa po o fea mea e tu ai le fatu. O ituaiga mea ia e tupu i le tagata, malo malo lava. Ae a oo lona tulai mai mea faapea, ua le iloa po o fea a faasagasaga i ai. Ia lau fai mai ua mata'u le tamaloa ua fefe. Amen. Ia lau susuga Fuimaono la gata mai ia e faapopo mai le lau susuga ma le tina ia Margaret ma tatou faaauau ai pea i lenei afiafi. Manaia a, ese le matagofie o le o le upu a le Alii i lenei afiafi. O le vaega tonu lava lea e ese le manaia alii Margaret, aemaise lava taua leaga e E tele tele mea e alu i ai ka mafaufau ma a, aemaise lava tonu foi o le aiga i polokalame e pei ona i ai. Ia, oka le mau mea e fitu leni mai. Lea ua sau sao le upu lea a, le faaaoga mai e tamā le mea lea o le mata'u. Ua le toafimalie le loto. Amen. Ioe, ia pei e taua le upu a le Alii i lenei afiafi. Mo oe lea e te faafofoga mai, ia mo maua foi matou ma toeaiina. A, ia viia le Alii. O le mea o le le filemu o le loto, e, e afua mai le tele o mea. A, e afua mai le tele o mea e alu i ai le mafaufau, alu i ai le, o le, o le manaia o le faasoa. E le i ai ma se mea sa alu i ai le mafaufau, pe sa sopo tuvale ai le loto o lenei tama o Iosefatu, po o le taitai lea o Isaraelu. Amene. Sa toafimalie, ai ona o le vaaiga o mea, pei foi o le ta faasoa i lena vaiaso, a, a i ai le ta milioga i i, ia faapea ka toe manatu i le Atua. Ma o le plan ina o le milioga lenei ia uma lelei mea na, na ave i ai, a, ia uma lelei le ituaiga mea o, o sekiseki i ai, ae galo atoa le Atua, a, ia. Silafia alii Fuaimoa, i le, le lua le tupu, a, no mataupu e lima. Amen. No, muamua le tupu lona mataupu muamua. O lona fuaiupu e lima, Muamua le tupu. Lona mataupu muamua fa e lima. O le tala ia Tavita. Ma le taoto o Tavita le a maliu. Ae fai mai le upu a le Tusi Paia. Ua o toeaiina Isaraelu sue mai le teine sili ona lalelei. Apiseka. Ua mai la le teine lea e fai ma caregiver a le tupu. Amen. Na, what, what right mind mafaufau le tagata la mea na tupu ia mafaufauga faapea ua o saili mai lenei teine faapea. Ona i ai le mea lea e taoto i loto tagata lea i lau susuga Fuimaono aemaise foi le tinā nei. Ona o Isaraelu, 40 tausaga le nofoaiga a Tavita, there was peace in the land. Nei filemu i le laueleele. Leai ni taua. Praise God. Kua vaai lea o Isaraelu me tau se faamanuiaga ese mai. Na, so instead of letting David go, ua mafaufau toeaiina, taofi. Taofi le mea lea. Ah. So, if you put a flesh upon a flesh, it will pump your heart again. Ah, a tago e faataoto le isi tino i luga o le isi tino. Faamafanafana ai oe. Kākā lelei le fatu. Mea ngā ma ngā uta ina ia. Aua ne i oti Tavita. Continue pea le legacy o Tavita ma lana, lona faigamalo, leaga ua vaai tagata i le tamaoaiga. Ae le gata i lea, latou molimauina le Atua, le matautia o le Atua Isaraelu i le taimi o le nofoaiga a Tavita. So e le manao la koiga le kape le mule. They want to continue this on. A o le mea matautia, manao le Atua e usher in Solomona ma lona faigamalo. Praise God. Lea ua oo le taimi o Tavita e alu, ae tau aumai Solomona i totonu. A lea ua faalavelave koiga, e le manao koiga e uma le mea lea. Ah. Le uiga o lau faamatalaga, lea e taumafai tuli atu i le po lenei, pe na e tuli atu foi ona o lau saunoaga. Afai e sao lau saunoaga, afai pe o le miliona le e le koe ia ia se isi o tatou toe fia talanoa i le Atua. Miliona. Miliona le mea lea la talanoa ai Amen. Ah. Na faapea, e faafetai le Atua, faafetai faapea, a ua le toe se mea o se intimate a le tagata ma lona Atua. Amen. Ah. Ia le Alii. Ona lea, lea ua satisfied. Yeah. You're satisfied in what you have. Ah, ona o mea ua uma, ua ou faamalie ai lou loto. Ua le toe maua la le mea lea sa masani ona maua i lou va ma lou Atua. Ah, Praise God. Ona, Ona alu lava lea faapea. Ah, alu. E i ai foi taimi faapena mo mea o le ulugalii alii lau sosoga. Ah. Amen. A oo lona seesee malie le sa o le ulugalii, pei ua faaletonu foi le ua let go atu ia. Ma ese atu lava mea ua oo atu ai lava. Ae toe ta mai tua, sole, ua faalelei le mea tele ua faaletonu. Sa o lau tala lea na fai i le vaiaso lea ua tea i le matou aoga Tusi Paia sa fai i le matou mafutaga. It takes six men to carry a coffin of another man to the grave, but it takes one woman to put the man down in the grave. Ah. E tusa e toaono tamaloa e mafai ona siia le pusa oti o le tamaloa lea i o. Ae tasi le fefine e mafai ona tuua lona tuu i lalo o le pu. Amen. Ko ina mea na, e fai lava si power o le mea lea o le fefine e le fai mo. Praise the Lord. O le eseesega lena o le tamaloa ma le fefine. Woman is so powerful foi lea pei ona mea e fai. Ah. Ae se i tatou toe see mai laia ia Iosefatu. Praise God. Ah, ona o le mea lea e tuli atu i i. Fai mai ona mata'u lea o Iosefatu, ua ia faamalosi ai lona loto e sailiili iā Ieova. E le i avea lona fefe ma le mea e solomuli ai. Amen. Ae ana avea lona popole ma mea na ia toe fo'i ai lona Atua. Amen. Toe fo'i atoa lona loto, toe saili i lona Atua. Fai mai, ona tāna'i lea e le tagata o Iosefatu Iuta, sa Iuta e omai. Ua le na o ia la, a lea ua involve lona nuu. Amen. Amen. O isi ia taimi e galo ia tatou alii lau susuga Fuimaono, e le sii toatasi lau avega. Praise Amen. Viia le Alii. A tatou omai e fai se mea, we need to get together as a corporate one, tasi tatou. Amen. So a fight foi la le taua, e fai e tatou le taua, e tatau ona tatou o i luga i le throne room o le Atua, luma o le nofoalii o le Atua, e le na, e le na o au. Amen. Leaga e le o na o tatou na fai feagaiga, na o taua na fai feagaiga ma le Atua. O le nuu atoa lea, o tagata uma nei, na osi feagaiga ma le Atua lea. Ah. O mea la lea ua invite e Iosefatu i uta e mai. Ah, ua tala'i e omai. E le gata la na sailiili a Ieova, fai mai, ae tala'i la le anapogi. Praise God. E le gata la o le tatalo a, a lua alu atu ai ma le anapogi. Anapogi. Ia, lea la ua tatou vaavaai, lea ua fai mai, o Iuta e sailiili ai Ieova, ua latou omai foi mai aai uma o Iuta e sailiili ai Ieova. Ona tulai lea o Iosefatu i le faapotopotoga o Iuta ma Ierusalema i le fale o Ieova i luma o le lotoa fou. Mea muamua, ae tagai agai i le mea lea, fai mai, ua fai atu Iosefatu. Ah. Amen. La ua tu i luma o le lotoa o le fale o Ieova, i luma o le lotoa fou, ua faapea atu ia Ieova, le Atua o matou tamā. O le a le mea lea ua acknowledge muamua Iosefatu? Covenant. O le feagaiga. O le feagaiga. Praise God. Amen. O oe o lo matou Atua, na osi feagaiga oe mo matou tamā. Amen. Ah. O lau uo Aperama, Isaako ma Iakopo, sa osi feagaiga ma oe. Fai mai le upu faapea, lea la ua faapena loa nofo le tamaloa ma acknowledge lona Atua, ma faailoa loa le matautia o lona Atua. E te le pule ea oe Amen. i malo uma ma nuu ese. E le o lou aao ea o lo o i ai le mana ma le malosi e mafaia, e le mafaia e se tasi ona tetee atu ia te oe. Praise Praise God. E le o lo matou Atua ea oe. Amen. Lea la ua le gata na faailoa le silisili ese o lona Atua, o latou o tagata o le feagaiga mai, o e mai mai. O matou o lau fanau. Amen. Praise God. O se, o le se mea tele le alii lau susuga le faifeau ma aemaise foi le faletua. E tele o taimi e galo. Praise. We kind of forget who we are. Covenant people. O le tatou feagaiga na osi ma le Atua e auala ia Iesu. A oo na tatou puapuaga, tatou sulufai ia te ia i le suafa lea. Amen. A oo na omai tiga, tatou te o ia te ia i le suafa lea. Leaga e, e le i osi se tatou feagaiga a le Atua i se tatou amiotonu. Praise God. E le i osi foi se tatou feagaiga a le Atua ona o se tatou amio ua lelei. A, a foi la ua saili mai le Atua, e le maua se tagata. saili i le lagi, leai, saili i le lalolagi, i lalo ifo o le lalolagi, ae sau loa, toe sau lava le Atua toe fai le leleiga. Amen. Sau loa lea i vaai la tatou tele o taimi. Tele o taimi e galo ia tatou, o tatou tagata o le feagaiga, ua faamanuiaina e le Atua. Amen. Ah. O le tele foi o taimi e, se faapea le faiga o lau tala alii Fuimaono e. O le vaiaso lea ua tea atu nei sa fai la matou Bible study a le matou aufaigaluega. Sa ou faia le tala faapea. You don't have to get on your knees to pray. A maua oe le mafutaga ma le Atua, if you have that relationship with God, that intimate relationship ma le Alii, lau mafutaga mafana ma le Atua, e uli lau taavale la e te talanoa. La e te nofo i lou falefaigaluega, la e te nofo i luga o le laulau, fai o mea, la e te talanoa. E te talanoa, leaga e le te malamalama i le tagata lea e talanoa i leaga e i ai le lua feagaiga ma le tagata lea. Praise God. So o se mea lava, po o le a, mea lea lea ua tele ina stress out ai le tele o tagata. Amen. Faigaluega ua faapena ua le iloga le mea, popole, popole. Ae fai mai lava le tuuina atu ia te ia mea uma. Tou te popole ai. Tuu atu ia te ia. A o le a le mea lea e tupu? Ua tatou le, ua tatou le tuuina, ua fight e tatou tatou a. We fight our own battle. Amen. Instead of letting go, e le o se vaega, fai la, la kapia oukou, a. Le kapia oukou e pasi le polo. E ke u, e ke u, e u la le polo, e uma. A, e ke polo u la e uma. O le pasi, o le lakapi faa-Amerika, e ali tagata e puipui le isi tagata. A, ifo le isi vaega puipui, ae kongi, a, faapena, a, a lakapi la Peretania. E i ai ana techniques a lelei le faaaogaina o lou mafaufau. Ia, sue mai ua aumai tou e le aoga. Ia, e faapena la le tele o tagata alii fui. E sue mai ua faaletonu. Ona o le a? Ua taumafai lava ia e fai le mea, a ua stress out ai. Lea la e vaku, fai mai la mea uku, se lau tama lea, manatua foi lau, lau, lau tama lea na, se sa lei mea le lu, a, a fai mai, la ua avatu i le falemai ua faaletonu le mafaufau. Ah, ona o le a? Le malamalama o ai ia. Amen. Vaai na iloa loa Iosefatu le mea lea ua tupu, ma ua fefe, ae sau loa le tama ua faamalosi e ia ia. E sailiili i lona Atua. Ae le gata, ae aapa loa i nuu, omai. E le na o se taua au le mea lea. Tatou uma e involve i le mea lea. Ah. Reach out lou uso. Reach out lou tuafafine. Po o ai le tagata le. No, you have, sometimes we have to trust other people. Ah, trust isi tagata omai. Tagata e build faatasi le tatou relationship. E tatau ona e trust i nai taimi o faafitauli. E share atu i ai le mea lea e tupu. Aumai foi le latou e lagolago ma aumai word of encouragement, faamalosi ai tatou. Faapena la le mea, talai le anapogi mai ia, sole, se aua ke faalagolago i au mea na i lau bank. Soso mai ia, tatou e kulei le mea le tatalo ma le anapogi. Ia na ua faapena, ka vai le sau o Iosefatu. Mea muamua, acknowledge lona Atua. E le gata le acknowledge le Atua, ae tau i le Atua o matou o tagata o le feagaiga. Feagaiga lea na e osi e le i osia ma matou, na osi ma le matou tama o Aperamo, o matou la o fanau a Aperamo. Ae i ai la le tatalo na e sau ai i lalo. Toe faamanatu e Iosefatu le tatalo a Solomona le taimi na dedicate ai le malumalu lea. Praise God. E Iosefatu lea toe Ia, lau susuga Fuimaono. Malo. Margaret, e i ai se mea e fia o i ai nisi fesili i luga o le upega tafailagi, po o i ai nisi o faatalofa mai ia Bishop. Praise God. Ia, vaai ae po o i ai nisi o faatalofa mai le toeaina ma tatou a. Amen. Oka le manaia o le vaega lea ua lea ou te taofia atu i le pito o le i luga atu o le faasoa a tama. Vaega tonu ua lea fai mai ua faamalosi Iosefatu e sailiili. Amen. Amen. Leitioa le tusi a Faisalamo a. Amen. E oge mea le ona talanoa o e sailiili fofoga o Ieova a. Amen. Amen. O le o le nature ma le natura o lau vaai i le lalolagi, ia ona o lea e faigaluega lava ma galulue foi ma i latou e e le faapea ua faaleaogaina le faatuatua, ae i ai tagata foi ia ta te vaai ai i totonu o lota falefaigaluega. Ah, sole, e tupu loa le faafitauli, e le alu i le Alii. E na ona tupu, se te vaai atu lava i le panic, e te vaai atu i le le filemu, e te, usa o i ina ua, ia e leaga o lea ua tatou experience ina a Bishop. Ua tatou experience ina le Atua. O le pei o le uiga o lau tala, e ese le manaia, o lea e te faasoa alii Bishop, Ae pei o lea ou te aka faasolo ia au le amataga o lenei tausaga. Amataga o le tausaga lenei, a, na le uma le lotu o le tausaga fou. O fai atu loa ua uma le vaiaso muamua o le tausaga fou, fai atu loa le fine lea, matamaiti. Anapogi lua vaiaso. Amen. O kou omai, anapogi lua vaiaso. A vaai a tamā, ia, ma le fanau ma Le iloa po o fea mea mai ai ni tupe e fafaga ai outou i lenei tausaga. Ioe, a, o a upu ia na fai ai. Le iloa po o fea mea mai ai tou pasese, mai tatou penisini, e aumai ai tatou, na o le Atua lava. A, o le provider lea o le tatou aiga. Alu tatalo ia tama. Fea le mea o le a e aoga ai, o fea le mea o le a e alu i ai, tatalo ia tama. A, tusa o lea ua ou talanoa atu i le mea lea e te faasoa mai le gather o le aiga, gather o le nuu. E le amoa toatasia le avega. A, o le tele o lima e mama ai le avega. Ia, a, pei o le uiga lea o le tala. Na o le valaau atu lava faapea, omai, ia taufai. Na o lava la, o le loomatua ma si ana fanau i Savaii. Ia o tafafao le loomatua ma le isi toalua i Savaii. E o lava la ua i ai le fua. E o faatoa amata le anapogi. O tafafao ma le mautinoa, na i ai le anapogi. Na i ai faanonomalu i le Alii. Amen. O i fea? O le auvaega ia na o foi i tua i Aleipata, fai atu, o e tafafao i Aleipata ma vaavaai i le Alii i lenei tausaga. O le uiga o lota lagona, ta te le mafaia se mea. A o lou faatuatua ma lou talitonu ia Tama, la ou te iloa e au ua tatou experience ina le alofa o Tama. E le faapea e tatou te taua se upu mativa i lana faasoa ma lana foai i aso uma o le ola. E agalelei mai pea le Alii, a. Ae e le mafai e pei ona moni ai lau saunoaga, le mea lea o lou masani i le Atua, e te alu i le taavale, e te talatalanoa, o tama, e te alu i le, ia, e i ai foi nisi o matou a, aufaigaluega, ia ma nai uso foi e galulue, e, e pei e faaamuia mai, ese le manaia o oe, ese lou fiafia i le Alii. A, soli o le a le fiafia i le Alii o le mea sumalie le mea. A le fiafia pei la o Iosefatu. Na na aafia o Iosefatu le Alii loa. Amene. E ui ina mataʻu Iosefatu. E ui ina fefe Iosefatu. Manaia ia ae tatou fefefe, ae tatou fefefe i le ala e tatou te i ai i le Atua. A, pei foi o le aualii ia na i luga o le sami. Ia na o ngā agi o le matagi, a la e fiafia pē kelu ma le au, ma le ausoo, o la e tofa ai Iesu i totonu o le, o nei foi le taeao na ou faasoa ai i le tusi foi lea 27 a Galuega. A, amen. Po o le a le fai mai o la e soua ma le alu o le malaga ua, ua, ua loko lava ia, ia, ia le kapeteni ma le auvaa e alu le malaga e le o manao ai Paulo. Amene. Ae na lagona e Paulo lona faatuatua ma lona talitonuga i le Alii. O ia e malu ai folauga, o ia e manuia ai mea uma. Amen. So e ese le matagofie foi pei ona faasoa mai tama i lenei afiafi. Manaia le isi vaega lea o le tagata o le feagaiga. Ah. Fai ma o tatou tatā, fai ma o tatou, ma tatou faamanatu pea ia tama, o au. Ia aua e sao lelei Bishop Alimaki, e masani ai lava ma, o le isi tagata ma o le taavale, a oo foi ananafi ea po o anei foi i le taeao, fai atu, E se matautia o le alofa o le Atua le taua aiga. Amen. Ah, e le faapea ua fai atu a mea ua i ai ni tupe. A mea ua, a le ave le taavale fai atu, e se matautia o le alofa. Ua talatalanoa pea ma ua masani le gutu e tautala. Amen. Ana le seanoa ia. Ana le seanoa. O le uiga lea o le tagata faatuatua. Ma le uiga lea o le tagata talitonu i le Alii. I le iai po o le leai. E fiafia a ia i lona Atua. Alima, se mai sau tala po o a mai lou aiga po o tausi le faatuatua po o po o le tausi le tele o au tupe ma au mea na e maua. Praise the Lord. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, ua ta fia faalogologo lava i le faasoa Bishop. Amen. Ona e, e, e relate lelei i le, i le soifuaga foi o lo o tatou ola i aso uma. Amen. Pei foi la le matou faalavelave sa pisi ananei. Ia, Le tagata ia talanoa e pei e leai se Atua a ua, ua gata lava lana vaai i mea ua, mea ua ia iloa atu. Ae la e galo ia te ia, o lo o soifua le Atua e, e faatupu mai le tupe na i totonu o le ato, e faatupu mai mea e tatau ona fai ma, ma polokalame o le aiga. O le isi foi mea manaia foi ua, ua faasoa ai foi Bishop lenei afiafi, ona e, o le faamalosi foi lea ma le upu foi e tele foi na laugaina foi e, e si o matou tama ia Fiu i totonu o le falesa. E te le tau, e le, e le tau faapea se i vaai mai tagata iā oe le te tatalo. Amen. Ae e te e memumemu lava ou laugutu po o fea lava le mea e te agai ai. E le tau tulia seiloga e te toatuli nei i lalo, pilima ou lima mo ini ou mata, faatoa, faatoa faafofoga mai Ieova i lau tatalo. Ae a? O oe o le tagata o fea lava le mea e te alu ai, te tautalatala lava i viiga o le Atua ona o tatou o tagata o le feagaiga. Manaia foi lena faamanatu lenei afiafi. O oe ma au o le tagata o le feagaiga. Amen. E, po o le a lava le ituaiga, pei foi le mea lea o tatou talanoa ia Iosefa atu, a manaia mea o le tagata e, e ona o le tupu o le faalavelave, turn to God. Tupu lava o le a le tulaga ua oo i lou aiga, o lau galuega, o totonu lava o lau, o lau fanau. E, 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 nga, e, po o le a le vesi vali, ae a te, e toe faasaga lava ia tamā, te toe tatalo lava ia tamā e toe faatonutonu mai, tamā faatonu mai le mea lea, tamā faasoa mai. Na e savali ala e ua e talitonu, e, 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 e aumai e tamā le mea na mo oe, amen. Pe sa'u faasoa lea laitiiti lenei afiafi, ia o taita ua ta fia faalogologo lava i le faasoa Bishop, amen. Amen. Ia le Alii. E le sa luagia sa talu ai. Oh. Savali mai fafo o lau alu le i le lotu taeao. About 2 Sundays ago. Ke tu loa i luma o le faitoa o le fale. Ae o te ia fai mai o le Alii. I'm not happy. I'm not satisfied with your performance. Huh? I'm not satisfied or happy with your performance. Le a la le isi mea lea e fai ai? I want your perfume. My perfume. O, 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 o le malamalama. O, o alu lea i le falesa. O, o pada lou loko ai le maka Sunday school. O gofa le i lalo. O aku la ka le iva, ua le taimi o matou le iva, o la ka koe, koe lima le iva, a o le a ou te fai atu tama, o le a le mea lea e te fai mai ai? A fai mai loa, pau drop loa mai e le alii i lou loto. Ma o le a le mea lea na sau ma le fafine i lona faga o le pasi? O le a le mea na sau mai ai? Fai atu, perfume. Fea na faaaoga ai? Na faaaoga ia au. Yes. O le a sau faalogo na gamo i totonu o le Fai mai te iloa, o mea na lea ua le maua i totonu o le gamo. Praise God. Ou te le o satisfied ona lau performance. Yes, you come, worship me, lift your hands. Tou te iloa le mea lea tou te fai so many times lea tou te request. Yeah, tama. Yes. Amen. But o lau lea request, o manao le nanamu o lau viiga sau mai totonu o lou loto. O le manogi lena o lea ou te fia saili atu ai. Praise God. E ana fai lau tala ona o le mea lea lea tusi i. Amen. O le tatalo lea a Solomona i le taimi na na faapena ona dedicate ai le manumanu lea. Amen. Lea ua toe repeat atoa Iosefatu. Iosefatu. Se vaai foi la i ai le faiga o le tala. Fai mai, uma le taimi ia Aperamo, ma ua latou nonofo ai, ma ua fai mo oe le manumanu mo lou suafa sa faapea atu, o le tatalo la lea a Solomona, Afai e oo mai mea leaga ia te i matou, o le pelu, po o le sala, po o le faamai, po o le oge, ua matou tutū i luma o lenei fale atoa mou luma, auā o i ai lou suafa i lenei fale. Ma matou valaau atu i ou matou valaau atu ia te oe i lo, lo matou puapuaga, ona e faafofoga mai ai lea ma faaola mai. Tatalo lea a Solomona na fai i le taimi na dedicate ai le malumalu lea. Ah. Ona o le a? O le nanamu ua alu ae i luga le nanamu o manu na fasi. Amen. Taimi na fai e Solomona ua le masino le ituaiga taulaga na fai e Solomona. Ua alu ae la lona nanamu i le Atua. Amen. Alu atu ai loa ma le tatalo lea a Solomona i lona Atua, manatua matou. Praise God. Pe a matou omai totonu o lou fale lea. E le na o se request foi lea e avatu, a o se mea sau mai totonu o le loto a broken and a contrite spirit. Le loto ua nuti momoia, ma le loto ua faapena ona malepe, ae aumai ai i fafo le request lea. Fai mai lea o le Atua, e i ai taimi e present mai e outou le mea ia te au, ae le o aumaia mai totonu. Amen. What is the purpose of my house? Amen. Le a tonu lava le aano o lou fale. Praise God. Fai mai tala a Iesu ina ua latou tonu ma fue i fafo tagata foi kogu ma le malumalu. Ah, tou te le iloa ea o le fale o lou tama o le fale o tatalo. O le fale o lou tama o le fale o vavega. O le fale o lou tama o le fale o le faamalologa. O le fale o lou tama o le fale o viiga. Mea lena lea na fai fale lea. Amene. Mea la lea lea toe tu ai se fatu ma toe faamanatu loa i lona Atua le mea lea. Ia nanamu le taulaga, a o le taulaga e sau mai le loto o le tagata. Amen. Ia matua manogi lau taulaga vivii i le taulaga ave i le Atua ae sau mai lou loto. Viia le Alii. Lea la ua toe faamanatu i le Atua, lea ua matou tu i lou fale. E le silasila mai ia i le mea lea ua tupu. Ua e le silasila mai i le mea lea. Lea ua omai nuu ia ma tagata nei faamasino mai matou. A o le tatalo lea ma le upu lea a Solomona na fai i le Atua, lea la ua toe faamanatu e Iosefatu i lona Atua. O le matou taulaga lena, ia nanamu i ou luma. Praise God. Te iloa e lau susuga Fuimaono aemaise foi le tuafafine a Margaret Pondley. E i ai taimi e tatou te omai ai, ona o mea masani. Amen. Moni. Ta te faatupu ona o mea ua, ua tatou masani ai. Ah, ona e faapea lea tatou, oh, we feel the presence of the Lord in this place. But the thing is, is it out of our spiritual broken or it's out of our emotion? Amen. E tatou te fai mai tatou te feel ina, but we see there is no change. O le tele o tagata. Amen. O le transformation o le mea e tupu ona ua i ai le malepe o le loto. E i ai la fesuiaiga o le loto o le tagata pe a ua malepe le loto o le tagata. E sau loa lea o le Atua e mitaita, o i a la i ai le mea tau o le transformation. Ua aliali mai fafo le Atua i lou olaga. Amen. A ua sau le Atua i fafo faapena ona faailoa pe a le mea la e fai mai ai le vaai a tagata ma faapea sole ia Fuimaono. O le a le mea lea e te avatu i ai? Ona leai se mea lea e tupu i totonu. Amen. Praise E le o se, e le o se mea e natia. Praise God. Amen. E vai le, i, i, Amen. le susuga a Fiu. O le tapuai lava lea e Fiu na olo mai Fiu 1977. E moi lau tala. O lana tapuai lava lea na ou oo atu Fiu i le falesa i Upuapua na ou vaai ai i lana tapuai. E oo mai nei. O le tapuai lava lea a Fiu. Ah, o le a? E fiafia foi lele e fai viiga i le Atua mai lona loto. Ah, e le o suia. Po pe, pe, pe na o Fiu lava lea siva. A o ia lea siva. E leai sona popole po o ai lea po o le a. Leaga e le o faia e ia mo ia. Amen. Amen. Ah, lea e fai ia mo le Alii. A tatou maua la le ituaiga loto lea. Ah, pei la o le mea lea o tu i Niusafatu, ua leai se faamoemoe. Na o oe lava le Atua. Amen. Ah, lea la ua sau i lalo mai le loto ua, ua malepe. Gaioi loa ma le faatuatua. Praise God. Praise God. Ah. See, faith will never work unless ua e touch ina le hem, le garment o le Alii. Malie. Ae faafefea la e pai o le tuapa o le ofa. Ah. Persistent. E te le solomuli, kulei. Lea lea na fai Iosefatu. Praise the Lord. Ah, le gata tau i le Atua o ai latou, faailoa i le Atua o ai ia, o latou o tagata o le feagaiga, o oe le Atua sa o se feagaiga ma o matou tama. O le upu lea sa faapena ona tautalagia i totonu o le malumalu lea. A matou puapuaga, Praise. pe a oo ona oo mai le oge, faamai, mamala, po o le a lava le ituaiga mea, a matou omai i totonu i ia manogi la matou viiga e tuuina atu ia oe, ona e liuliu alo mai loa lea. Amene. Fai mai loa lea le tala, ea, te le silasila mai la. Te le silasila mai la. Se i e faamasino la tagata nei. Amen. O le matautia lea o le mea lea e tulai mai. Praise God. E le o filemu le faiga o le tatalo. Amene. Ia, ia le Alii. Ah, o lea e finau le mea tau o le persistent. Ou te le, te le fia alu ese ma totonu o le mea lea seivagana ua tulai mai le mea lea ou te manao ai. Amen. Ah, pei lava le sau a le fine putoto, ah. Praise God. E leai lava po o le a le tino ua 12 tausaga o malepelepe solo, ae le fai mai le, ae le fai mai le fine, ia, ae fai mai ua fai ifo o ia i lona loto. Amen. Ua ifo ia i lona loto, a le malepe oe loto, e faigata ona ou pai i o. Praise God. E le o le, po o le a lava le mafatiaga o le tino, a o le loto o le mea e tatau ona pai i o, gaoioi ai loa ma le Atua. Amen. Amen. Ia, lau Susuga Fui, tuu atu le avanoa le faasoe foi lea le tina ia Margaret i lenei afiafi. Viia le Alii. Manaia, a, manaia tele le faasoa, viia le Alii. A maua foi le avanoa e fai mai sia nau faasoa po o sau fesili, ia lea matou te i ai nei ma le, ma le tatou tama ia Bishop. A lea ua amata ona lagalaga le tatalo lea. A, pei e ese lava uiga o lea ituaiga tatalo. Amen. Ioe, ma lau faafofoga mai foi. A, ia, aua a e silasila nei ma e matau, a tatalo le tagata, pei o, o ona uiga lelei uma e ave i lana tatalo. O ana, o ana upu faaaloalo, a, e momoli atu ai ia upu o lana tatalo, ia pei ona outou faafofoga i ai. Lo matou Tama e o i le lagi. A, ia, ia pei e faapena. E paia, e pei e, a e ese foi la le faiga o lea tatalo. A, ia. E ese foi la le faiga o lea tatalo. Ua ala ona ou tau pai i le vaega lea o le ese o le faiga o le tatalo. O le tatalo a le tagata malamalama i lona Atua. Amen. I lona Amen. Atua. I lona Atua. E le mafai, e le iloa foi e, ou te logona ua amata ona experience e Bishop matou tala ma lou tama. A, ia, i le kogi atu a tatala, kogi mai, fekogi, e faapena. A, ae ou te iloa foi a ofi mai le tagata foi lena le tausi mamalu i lona tuaa, ia, e tau faigata ona ia fetuunaiga foi le faiga o matou tala e pei e tulou lava. O le upu e toe, pei e faapakapaka foi ia matou tala i si o matou. Ae ou te iloa foi e te masani foi oe i au tala e lafo i si ou tuaa ona ua mafanafana le lua mafutaga. A, e pei la o le talanoa le talanoa a lenei tagata talitonu ma le taitai faatuatua lea o Isaraelu. Leai ma se popole o Iosefatu i ana tala. A, ua pei ua toe tu mai ia te au le finau a le tamaloa o Lota na finau ai, o ia Aperamo i le Atua ona o Sotoma ma Komora. A, le pakeni foi lea le Aperamo na fai i le Atua. E tiga fai mai le Atua o le a fufulu uma Sotoma. A la foi e finau atu ia. E faapena le tagata faatuatua ma lou talitonuga, e oo foi ia te au ia. Tapena loa lau alu. E leai ma se mea ou te popole ai po o le a lau tala e fai a tama. Pau lava lea o lau tala, tama, ia aua e tele lava ina tele, tou fitaitaki ta te alu e tu i mea tetele foi ia e talanoa. Alii Bishop pe ua faa-fa ea le ma feiloai, faa-tolu le ma feiloai ma le susuga i le alii Palemia i lenei, le amataga o lenei tausaga. Ae pe ua faa-fa le ma feiloai ma le Minisita o Aoga. Ae pei o le uiga o lau tala foi lea, o le tagata soifua. Ae pei o tagata ua ave i ai le mamalu ma ua faaeaina foi e faamaualugaina e tatou atunuu. A oo la ina o i ai tagata, ia e fefefe tagata e o e talanoa, e toetoe lava ina a le sao le mataupu na e alu e faamatala, ia ona o le va tapuia ma le va nonofo. Ia, a, a, e alu lau taavale lea iloa e tagata lea matou te o, o lau tala lea e fai atu, tama, ia, o lo, o oe na e faatonua au ki sau e fai le tofi lea. Ia o oe foi ke avea au i o i le mea le la, aumai ni tala e fai i o, ia e tuua foi i o, o lau upu foi lea e fai a tama, ia e tuua foi i o upu e talafeagai ma le mea lea ou te alu atu ma au. Aua ne i, aua ne i aumaia se upu e sili atu ma lou iloa, ou te le malamalama ai, ae ia alofa mai. Sole, e ese le agalelei o le Alii, Bishop. Pei o lea ou te talanoa atu ia tama, o lea ou te manao e fai le mea lea ou te loto ai, ae tuu lona finagalo. Faapena le talanoa a Iosefa. O le, o le saunoaga, o lau saunoaga Fuimaono, e ese le matagofie. Ona e, e faapea le faiga o au tala. Amen. O le tele o tagata e pei e foliga mai fai mai, so, a pe faale, pe fia a ea ma le faiga o aga faamatalaga i le Atua. Ah. Hallelujah. E leai, leaga o lea ou te malamalama i le tagata lea ou te talanoa i ai. Amen. Praise E oo foi i taimi, e i ai taimi na fai ai lau faamatalaga i o i, e le i fiafia ai, e i ai se au palagi e le i fiafia ai. They walk out. O fai mai e, o po o ai au e ke, ke faatonu ai le Atua faapea. Ah. Au fai atu, tama, muamua ane, fai se kāka e totogi lau meaai lea. Au fai atu loa lea, afai e ke malamalama i le Atua o lou tama, if you have that kind of relationship with your natural father, ah, i lalolagi nei, tago la oe te tilotilo, compare la i le lua mafutaga faaleagaga ma lou tama. Ah, e i se taimi e te fai atu i lou tama, e fai mai lou tama e a, a fai mai lou tama ia te oe, a ma le a ma le a, ke fai atu foi oe ia. Aisea? Because o la e ke masani, ke malamalama, e te iloa o lou tama. Ah, e, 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 ke le tau finauga la se mea. Ae o ke lo fai atu, oh, 17 matou. Te le iloa pe aisea lea na ou mafai e au ia toatasi ona ou face ina lou tama ma talanoa. Aua e le taitai foi ia lou toatasi. A o le tama e tu ma tilotilo mai se taimi. A ou vaai la a fasi e lou tama o si ou uso ma ou tuafafine. Sole, ai. Sole felelei mai fafo ma le fale. Ke le i vaai se tagata saua faapea. Ae a ou tilotilo la au i ai, sole, o se tagata lonely tele. He doesn't have any friends. E aga leai ni ana uo, leaga foi e saua. E oo lava i lou tiga ma, ma latou, e matua le mafai e le mafai ona faasagai ma lou tama. O lou tiga i se taimi e le mafai ona talanoa lou tama. Ma le saua tele o le tagata. Ae faatoa pau lava lea o se mea faatoa fiu lou, o sau nei la lau susuga Fuimaono Margaret i totonu o le faaolataga, ina ua ou learn ina la le side lea o le Atua, o ia o le tama, vave ia ona ou kiliki. Vave ia ona mafai ona ou kiliki agai i ai. Ona o le a? Ona o le mea lea, lou relationship ma lou tama i le tino. E le i faigata. A oo la ina ou talanoa foi, ou te talanoa foi lele, pei lava foi, ia, e fai mai tagata, se faiga o tala e tatala ai se taimi, se faiga o tatalo i se taimi. Fai atu, o le a ou talanoa pea, ou te malamalama i le mea lea ou te talanoa ai. Ia, e pei foi la o isi tagata o le matou lotu i o. Ia, ae i ai taimi foi lea i mua taulaga, a. A ou fai ane la le matou foai, ona omai lea i mua fai atu, e le, e le oti atoga foi ae pei o le mea lea e fai i i, e omai ia, e lafo i luma. O tilotilo lava la ma ou vaavaai i taulaga tagata e omai ma latou, a. E omai la isi tagata, soli, a tuu faapea le lima i totonu o le, ona ou iloa lea na o le seleni le mea la e faapau i totonu. Ia, faapena, o fai loa lau tatalo, a. Fai atu tama, ua e silasila i le le mafaufau na e sau faapena. Vaai i ai, tele le totogi, ae faafefea ona tuu le lima i totonu ae na o le seleni. Aua ne i e faamanuia ai. E oo foi la i isi a matou faifeau, e omai foi faapena ma latou amio. E pei e tuu le lima atoa i totonu, ona ou iloa lea e faapena. Fai atu, fai atu lau tala i ai, e faafefea ona e sau i luga, a sau nei e te taitai le lotu ma e tatalo e taulaga i tagata ma e fai, sui, sui se isi faiga, a, sui mai se isi aulafo, ma sui mai se isi mea e te faia. Ia, ma e, e faafefea ona e tatalo e faamanuia, a o oe le tagata e faia le taulaga e te le lafo. Ia, ia, ia. Matuai le fetaui ia o mea na e fai. E oo foi i tagata o le aulotu, a, o oe lea e sau e ao le taulaga. E te sau e te alu e ao le taulaga a isi tagata, ae leai sau taulaga. Faatoa ou toe vaai ia outou ma tou mea na. A, le uiga o lau faamatalaga e Lefui, afai la ou tatalo, ou te fai sao lava i le Alii. Fai atu, Tama, aua ne i e faamanuia ituaiga tagata faapea. A, o le talo foi lea fai mai, e faamanuia atu i tagata e foai, ma e le foai, ia e tuu ai le agaga ia foai. Fai atu, sese, e le fai mai le Atua faamanuia i tagata e le foai. Tasi lava le mea fai mai le Atua faamanuia i tagata foai, a o tagata le foai, e maumau foi le ave ai le Praise God. A oo la ina talanoa faapea Lifui, e i ai le mafaufau o tagata, mai sole, e se faiga o talo o la tagata ma faiga o ana talo. Ae leai, e leaga e matau, it's all biblical. A alu tilotilo le Tusi Paia, aua le faalafia i le mea moi. Ae oo lava i le taimi e talanoa ai, talanoa i tagata i le mea e tatau ona latou malamalama ai. O le sao la Iosefatu, sole, toe malamalama le tamaloa i lona va ma lona Atua. Amen. Malamalama foi le tamaloa i le feagaiga a foi a Aperamo ma na fai e Aperamo ma latou. E malamalama foi la o ai le Atua lea. Toe sau loa i sole, e matautia fai mai, silasila mai foi la oe i amio tagata ia, nuu ia e omai. Tagata ia e le ni ou tagata. A e vaai i le mea lea ua fai i tagata ia matou, lea ua sii taua mai. E te le silasila mai la i ai. Ma e sau e fai se faiga i ai. O le faiga o tatalo a le tagata. Ia, e pei foi lele ta te nofo pea, e, e ituaiga tala faapea. Ae le mea matautia, na respond le Atua ona o le malamalama o le Atua i le loto o le tagata. Amen. Gaoioi mai la le Atua e aumai le tali, malamalama ona o le loto o le tagata, a lea ua tolaulau uma atu lava e le tamaloa mea. Ae na amata e fefe. O lona fefe lea na drive ai i totonu i i. A ua avea la le omai faatasi o le nuu, corporate, they come together. O i la lea na toe faalototele ai le tamaloa. E manaomia le tatou uulima faatasi i le galuega a le Alii. Amen. Manaomia foi le tatou galulue faatasi e faatino mea mo le galuega a le Atua. Praise God. Aua e moni lava foi lele, e sao lava le tala a le Tusi Paia, e le mafai e se toatasi ona mafagifaga na o ia. O ia. E manaomia e sana paaga. A i ai le paaga ona mafagifaga lea. Hallelujah. A o le mea lea e i ai, e oo foi la i le Filimaia, a tasi le Filimaia e le malosi. Ae alu atu le lua ma le tolu, ia matuai malosi lelei. O le mea lena lea e tupu i, o le omai faatasi ma le manatu e tasi, kukū faatasi, o i la lea e vaai ai le matagofie o le Atua. Ia, lau susuga Fui. Ia, viia le Alii, manaia le faasoa a tama a. Praise God. Ua alii luma, o la e maua le matou aka po o maua se leo o le polokalame. Ngai okay le leo o le polokalame, a, ia okay, viia le Alii. Na o le tatou camera na e tau galue mai ai, vaai Joe e sau e ke loko oulua e toe taumafai mai le tatou camera. Ia a lea e lagona o tatou siu, lou siufofoga Bishop, ia ma o tatou leo, ou te lagona la e pick up mai foi i le tatou aiga. Viia le Alii. O le, o le vaega lea ua, ua oo i ai le faasoa tamai mo le faiga o faamatalaga. A, ioe, masani loa i le Atua. Ia e pei e tutusa lelei lava la ma le tagata foi lele e le toaga i le fale o lona tama ma lona tina. A, e oo foi i ai le tagata e le masani lava le fale o le faifeau. E pei e fefe le faifeau. Ia, sao lelei. Pei e kūkū mamao ma le faifeau. E, a, ia pei e faapena. E, e lagona lava le fiafia o le loto pe a tatou feiloai le Bishop. Ia, aua lau susuga i le tama o le Ekalesia. Ia, ou te lagona o le isi toatele e pei e faafefefefe foi lea e soso mai iā oe. Ia, ae e mafanafana le loto ina ua, pei o le uiga o le tala, ua felatai o tatou loto. Ia, e pei lava lau faasoa iā matou le fanau, ia, pei lava lau faasoa iā matou o la e te faasoa i auauna a le Atua ia taitaia tatou Ekalesia, aemaise foi o nai au uo auauna a le Alii o lo o galulue ma, ma, ma foi a taitaia foi nisi o tovine. E, e, ma, e mafanafana ia o le faasoa. E faapena foi la le vaavaai ai. A mamao lava foi lava le tagata ma ana mea la e fai ma le Atua, e le masani foi le olaga ma le talanoa a le tagata, ma le talanoa a le tagata faatuatua. A, ia viia le Alii. Pei o le, o le uiga lea o le, o le, o le, o lenei ituaso. Ese le manaia o le faiga o talanoa ai foi a. E le tasi foi se perofeta a le Atua ua ka faalogo ai i lea talanoa. E oo foi ia Elia ia ma ana tala e fai a tama, a, ioe, ia le toeaina o Elia ia. Ia e faapena, ia pei o oe, aua o lou suafa lena o Elia. Ia ou te lagona le mea foi lena e ala ai ona fai faapena au tala i le Alii. Ua e masani lava oe i le lua va nonofo ma lou tama. Amen. A, e se lava le Margaret, e leai se mea e te fia faasoa mai ai. Aua o le isi lena mea se taimi ona faasoa lea o Margaret. Pau lea o lau tatalo le Bishop i si ou toalua. Manaia foi o faafofoga mai nisi. A o faafofoga mai foi se tina, aua o le polokalame o lea o le polokalame i le ma va nonofo ma le fafine lea, ia po o si ou toalua, ia po o si au manamea, ia lenei afiafi, a ua maua le avanoa ua tele le tamaoaiga ma le sualauoa o le faasoa tama, ina ua soa le tauau o le tatou tama i lenei afiafi. Ae e i ai le taimi e sao ai le lau, lau aoaoga Bishop i le isi aso na tatou, o le loto atoa o le tina lea i tama. A, pei e, e, e a foi, o le uiga o le tala o le loto atoa o le tina lea i tama, e loto tele le tina e fai mea ona o la e i ai le tama. Aua foi e i ai le malosi, o lea ou te talanoa i le physical, a, i le tino lea. E malolosi le tina ma tamaiti o lau fanau, aua foi e vaavaai mai ia te oe, o oe o le ulu o le aiga e tatau ona taulamua e vaai. A o lou talitonuga la lea ia tama e tele ina ou talanoa i si ou toalua, aua ne i e faalagolago mai ia te au i le malosi o le tino. A, aua ne i e vaai mai foi lele faapea a mea na e alu aulafo lea. Play your part. Fai lau pitolaau. O le a lau pitolaau? Tatalo. Nono manu i le Atua. Tākau, tākau fai saili faalumaga faatasi ia tama. A, e manuia ai le aiga. Aua ne i e, e le tuua lou faalagolago mai ia te au aua e outou uma makamaiki tatou te galulue faatasi o le uiga lea o tatou. A o le faaleagaga, lea ua tatou afe i le afiafi nei i le faatuatua, muamua lava tapa le tamaloa o Iosefatu Margaret i le Atua. Amen. E le i muamua Margaret na tupu le faafitauli, valaau Aukuso, valaau Aukuso, a Bishop? Ia muamua lava tapa e Margaret, tama, agalelei mai. O le a le mea e tatau ona fai? Ia, fai mai loa tama e te vili atu, ona e vili atu lea. Ia, pei o le, o le, o lau lea talanoa, ae se i fai mai se tala Margaret. O le a sana tala i le mea ua oo i ai le faasoa Bishop i lenei afiafi. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia, ou te lagona faapea, ai le mea lena fai mai le tusi e lelei le toalua nai lo le toatasi ia. Amen. Praise the Lord. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Amen. Ia, ou te lagona faamanuia foi le Atua ia te oe i le faasoa foi ua mafai ona matou talatala atu ai i lenei afiafi. Ia, o lea foi e matau atu foi i luga o le tatou live i lenei afiafi, ia, o lo o faapena ona fiafia mai ma join in mai le tatou aiga foi o lo o mafai ona maimoa mai. Amen, i le tatou faasoa. Amen. Praise the Lord. Ia, a le isi mea manaia ua pikina mai lenei afiafi, o le mea lea o lou iloa lelei o lou tamā. A, e, o le, Amen. e te le tau popole foi nga le tau poipoi au tala if you know your father really well. Aua e te le i fai fai mai le, o le, le si, e fai mai le isi upu mai, ae te le i tautala atu a. O silafia e tamā lou loto, amen. E foi le isi tala foi nale mai, a e fai lau tala, a e, a e tatalo, pe a fai sau tala. Le fa le tau so if you. Ae sau te molimau, aua te amata mai tō le fataipu. Don't beat around the bush, a ia fai sao lou manaoga ia tamā. So before you do that, ah, o laua e sila, o laua e malamalama lelei ma e talitonu, ma e faatuatua i lou tamā. Amen. O le a lava le upu e te tautala atu ai i lou tamā, e te talitonu. Ia e tali mai lou tamā iā oe, pe te, pe te augani atu e sesē, pe sao ea, e faatonutonu mai le Atua ia te oe i lau, i lau alaga ma lau talosaga. Pei ona tatou faalogologo i lenei afiafi, i le ese foi i le faiga o le, o upu o le tatalo a Iosefatu. Amen. Amen. Ae, o le tagata la ua ia iloa lelei lona Atua, ua ia malamalama lelei lona Atua. Pei foi ona i ai foi le matou, le, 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 lea foi tala aukuso lena, lena uma atu ananei, ia, amen, e sao. E sao e, ua i ai le taimi foi nale ta te le fai atu a mea e pe a, but e i ai taimi e, sometimes e tupu loa le mea, ia, ia o ai la ota faalagolagoina o lota toalua lea la tamai, ta te le faalagolago atoa ai, ta te iloa la e soifua le Atua. Ae e o faatasi pei o lou, mai o lou faatuatua ma ou galuega, a, o lou, faatu, lou faatuatua i le Atua, ia faaopoopo ai ma le fesoasoani pei ona, ona aoao foi e, pei ona aoao foi Iosefatu ia, lon, ia, ia, ia lona au aiga. Ia faapena foi, tatou te galulue faatasi mo se, po o le a se mea o lo o manaomia mo le viiga foi po o se galuega foi mo le Atua. Amen. Ia pei o sau faasoa la lenei afiafi. Praise the Lord. Lelei, faafetai, malo le faasoa i lenei po. I le fuaiupu e 12, Amen. fai mai le tala a Iosefatu, lo matou Atua e, e te lē faamasino ea ia te i latou. Auā e leai so matou malosi e tetee i lenei vao tagata e toatele ua omai e tau mai i matou. Ua matou le iloa se mea e fai, a ua matou faasagasaga atu ia te oe. Amen. Ua tu Iuta uma i luma o Ieova ma o latou tamaiti, o latou avā, ma a latou fanau. O le mea lea tatou te vaavaai agai i ai, a. Amen. Lea ua faataoto uma e Iosefatu auala uma. Praise God. Oo mai loa i i, lea la ua voice loa ma le mea lea o lo o tulai. Ua e silasila mai i nei tamai tagata. Ua e silasila mai i nei tamai tagata. E le mafai e matou. O le mea lea e faitau le fuaiupu muamua, fai mai ua omai nuu e toatele mai la itu atu o Tasesa o Tamara ma Enokati ma omai Suria. Amen. Lona uiga lea, o le oneone o tagata ia e fau. Amen. Praise God. Ae vaai atu mai Iosefa, toe vaai nai tamai tagata ia. Faafefea la na matou? Ah. Amen. A o oe, lea ua matou faasagasaga atu i ai. Praise the Lord. Ina ua uma lea, tau e le tamaloa i le amataga. Leaga sau i le amataga, acknowledge o ai le Atua. Faailoa i le Atua o ai latou. We are covenant people. Amen. O oe o le, na fai lau feagaiga ma le matou tama o Aperama. Amen. Praise We acknowledge you, who you are. You are God Almighty. E leai se isi e tusa ma oe. Ah, o oe o le Atua. O ai se isi e faatusatusa ia te oe? Praise God. Na e aumaia matou mai le lima malosi mai totonu o Aikupito. Na e laveai matou tu o matou matua. Lea ua matou omai, o matou o le fanau a lau uo o Aperama. A lea la ua toe tulai mai lenei mea tele. Tulai mai lenei mea tele. Ia, o ai se isi na te mafai ona tetee atu i le va o tagata o lo o agai mai? Amen. A o lau upu, lea ua matou omai ai, ona o matou o tagata o le feagaiga. Toe faamanatu loa Iosefatu le tatalo a Solomona. Uma loa faamanatu toe sau loa tamaloa fai mai, ia vaai nai tamai tagata ia e le compare o na miliona ma miliona la e agai mai. E matautia, e i ai taimi e e foi lele ta te nofo ma te mafaufau e foi o au ia a. Moni ai foi le saunoaga a Margaret e i ai foi taimi faapena, ia manaia le mafanafana aua e toalua e le mafanafana se toatasi. Praise God. Ae ua ou mafaia. Amene. E uiga o lau tala, ua fa nei, ua fa nei tausaga talu na alu matou aiga. Talu na mafanafana toatasi. Mafanafana toatasi, a. Ua leva la ona ta malili i toatasi, ae ua ta mafanafana. A o le mea la e fai lau tala, a. E fai lau tala ona o le matou aiga foi. Lona uiga, o le tagata lea o Emi, e le o se tagata foi lele na na ulufale i se aoga faafaifeau. A o le tagata ia, e fai mai lava lana tala ia te au, e le o sou valaauina lena. O oe, o lou valaauina lena. E alu lava au ia e sue au tupe e tausi ai lau fanau. Fai mea ou te manao ai. Aua e le lava se tupe a le toaulutu e mai e tausi ai au ma lau fanau. Ia, o fai atu ai lea, okay, afai o le mea lena e te manao ai, o alu au ia e fai. Na fai toatasi e lau galuega, 11 tausaga ma faifeau Amerika. E le i involve lava Emi i se mea e tasi. Na o le sau lava o Emi e titi tamaiti laiti foi faapea o le, i totonu o le nursery. Pau lava lana vasega na fai. Na faamaopoopo le mafutaga a tina, a o se isi lava mea, e toa le involve lou kei as a ministry. Ma atu foi le Samoa, ma foi mai le mai o Amerika ma atu i Tutuila i le 93. Fai mai, e leai, alu ae fai lou loto. Ae alu foi lele e fai lana tamai pisinisi. O la e lona ia mafaufau. E le o ia na valaau. O au afai o lou lea valaauina, o au lava ia. A o ia, e leai. Ia, sa ou leai lava sau tala e fai i ai, pau lava le mea na ou fai atu, tama, e i ai le aso e tago ai oe fai fai. Praise God. Oso loa ma le cancer. Sala o le tausaga 87. 87 na ma o i le faaupuga o lou atalii lea o Haini i le aoga faafaifeau. Ou te vaai lava la i le matou aiga i le tele o taimi, e alu i le falemai, ae sau lava, ia mo fualaau umi faapea. Oh, ke tilotilo ia lea, e inu lava taimi foi lea, ae inu taeao, inu ai, inu afiafi. Atu a mea, mai le o fualaau mo vitamins foi mo le tino. Ae ma lou le iloina, What's stage 4? Stage 4 le. Ia, a la e fe mao lo. O le mao le faaupuga o lou atalii. O le po la le Aso Toonai ua le Aso Toonai na fai taeao na fai faaupuga le po la le Aso Toonai. A lau ke ma ke kogo le afo le hotel. O la la e moe ma Elijah i luga o le kogo o le poto. O au le ke fafo le fai lau study mo le sa. O faalogo mai, ua tagi le tagata. O sau loa i totonu, o la e moe Elijah, ou fai atu, "La e nofo?" Ia, ae fai mai, ua nofo mai loa i luga. Faatoa admit lea e le matou aiga le mea lea e tupu ia ia. Tonu o lou loto i le taimi lena, pei se mea foi ua toai kiga. Ua kiga foi lele matua le iloa au lea ituaiga kiga ua oo i ai le kiga o lou loto. Sa e le mafaufauina. Sa ou leai se mea o sou manatu e faapea. Ah. O le Salamo la e 50 fuaiupu 14 ma le 15, aga ola i lou loto. Praise the Lord. Ah. Fai mai ia, e le o le, o te inu ea i toto manu pe o te ai tino o manu. Ah, toto manu. Mai le Atua e leai, a fai lau taulaga ma viiga ia te au. Ia e aumai le mea na e tauto ai, a oo le aso e te puapuaga ai, e te valaau mai ia te au, ona ou tali atu lea ia te oe. Amen. O ku ai loa i ngā scripture ngā li lau susuga Fuimaono, aemaise foi le faletua ma, ma, ma e lo ma, ma, ono le itulā o o ku, o kukuli o kulivae. Ou te le i toe foi mai, ke loa. Na ua faalogo le leo o le Atua i le taeao, le 6 o le taeao. Mai tu i luga e fai le tou aiga ua ola. Amen. Ma fai ai e serve le purpose le mea na ou fai atu a ia e fai. Nofo loa i luga fai loa i ai. Mai le Atua ua e ola. A ia fai le mea fai mai le Atua e tago e fai. No. A i ngā nga amata mai tago le tagata i le Tusi Paia. Matou le liliu ese le loto mai ana pisinisi. Ae foi mai loa lea i le Alii. A i ngā lea na faaaoga ai e le Atua le aoaoina o le upu. Especially a le mea lea tau prophetic ministry. Mai ngā na faaaoga ai le Our stage 4. Ioe, our stage 4. Faamalolo mai le Atua i le taimi lena. 2017 na fai le conference agai nei. Na fai la i le hall o le Assembly of God. O i na toe foi mai lana. 2017. A le mea malie, o ou fai atu i le matou aiga ma o i fafo. E tatau ona to'oto taoto i fafo. Ia, leai. Mai, mai Hawaii ma Amerika i le 2019, ae le, ae le faia le COVID, le shut down le COVID. O fai atu i ai le fai mai le fomai e mafai ona fai, uma, fai le chemo, ka o i Samoa. Ae leai. Musu. A fai atu lea, oh, okay. Ma o mai, ma o i Samoa, ae shut down loa matou i le taimi o le Koviti. Tusa e tasi le vaiaso taga ma taunuu, ae shut down loa matou i le Koviti. E fai loa lau tala, o lea e faaumiumi lau tala ona o le mea lea tatou te talanoa ai i le po lenei. Amen. Lou fai atu loa lea i ai, ia, o le a toe saili i le Atua mo oe. Fai mai, aua. Aua ne i e toe tatalo mo au. Ua uma lou taimi. I have served my purpose. Amen. Now it's time for me to go home. Mai tau le tala a le Atua na fai mai ke au ke fai. Ta'u ia ia Amy e fai le mea na ou fai atu e fai. Tala ua uma. Mea la na tala complete na ou sau na o ia atu. Ua uma lou taimi lau atu. Fai mai ala le tala lena. Ou te le o e le o ia so'u mafaufau foi le faapea o le a alu. Ah, o le a faapea au ia o le a taotooto ia faapena. E leai, matua leai ia so'u mafaufau o le mea o le a alu. Ah, au vaai atu, ua mo'i lava le mea. Ah. But o le mea tele na ala ai ona tuai ona ave e le Atua i le taimi lea, o au. Prepare lelei lou tagata. Ah, tusa na tapena lelei e le Atua au i le taimi o le aveese ai. Ia, le taimi ua silafia e le Atua ua ou to'a lava, ua ou nofo ai. Fai mai le tala a le Alii i le Aso Toonai lea. A la la ke nofo tapena mo le Aso Sa, fai mai, ave ia release atu mai lou toalua. Alu i falemai e release mai i lou o kenesa. This is Saturday in the morning. Se kua faigata tele au i mea. O le a ke fai faapea lou tala ia tama, ko e faigata tele au mea, o le a faiga mea. E alu e release mai lou toalua. It's her time to come. Na, ka lou akali lou i lai te ka kuko practice o ka o whanau. Ka lou akali matua le ka nika o whanau. Ka ku whanau o wha ku lau caregiver, wha ku mei fafo whamolemole se mawhai lau ka mo whanau ko lau koe ku mai. Ka le whai lau tala ia. Mau whai lau whamatala lau kwa. Wha ku au ia ko whanau mo grandchildren whai la ko whamara. Ka ku whai uma whakawa me se se kanga. Just say your goodbyes. That's all. Aua ngai e se loi maka maringi. Uma loa whai ko ma tala ia. Sau loa ia. It's your time to go home. Langa lou mana'o mai lou tama ia oe. Sau loa. Fai atu e ui lava ina faigata, ia ou te faalogo ma ou usitai i le mea e mana'o ai tama. O sau loa langa lou mana'o mai lou tama ia oe. Ia, alu atu ai lava lea faimalie atu ma alu atu. Ah. O le uiga o lau faamatalaga, o lou, o le tapenaga o au e le Alii. Amen. Ina ia aua ne i i ai so'u tiga po o se isi lava mea. Ah. A o le tagata e matuai faigata le mea lea, mo le valaauina o le tagata ae tete'e mai mo le tagata foi lea. Ae ina ua tupu loa le mea lea, turn loa i le Atua atoa. Amen. Ave mai le Atua, fai ia ua ola, serve le purpose na ou fai atu iā ia e fai. Leaga ua uma lava le mea lea na fai mai ai le Atua e fai, toe foi mai ma le mai. Fai mai la na tala ia te au, aua, aua e toe finau mai ina ia ou toe foi mai. Ia. Amen. Le a la ua ta nofo ea faapea vaeane lau susuga. O le manaia le Salamo lea na e aumaia. Ah. Amen. O le viiga e fai ma taulaga. Ah. I tuuina atu foi i le silisili ese mea ua e tauto ai. E i ai la le fuaiupu lena e 16 na e, na e matuai manaia lenei le faataotoga i luga o le soifua o le tina ia Amy. Na e fai mai e oo i le aso i te puapuaga ai ona e valaau mai lea, a ona ou laveaiina lea o oe, a i ai le siusiu, e i ai le mea mulimuli, ona e vivii mai lea ia te au. E o le uiga o lau tala, e i ai tagata ua ou vaai e manuia mai le mai ona na valaau i le Atua, a o lea ua toe inupia vaeane oe. Ioe, e i ai nisi foi lava o nai uo ma e masani e stroke, minor stroke, taoto i le falemai matou o asi, ia ave le fautuaga faafetai i le Alii. A ua toe maua lou malosi, tapena fiafia, ioe, tapena fiafia i le Alii, maua lou malosi, foi i le Atua, ave le viiga i le pei o le mea lea, a tuuina atu ia Tamai le silisili ese mea na e tauto. Sole, a le faia oe Bishop la lea ua toe faapapa lei fagu i totonu o le faleaoga vaeane foi ia ma ta te vaai ai i fiafiaga. Uiga o la tatalo, ua le complete mea lea le vaega mulimuli o le Atua. E laveaiina o Ieova ona e vivii lea ia ia. Ona toe foi lava lea o Amy e fai le viiga o le Atua. Complete fa i le purpose a tama a, ma faatino le purpose na toe aumai ai e tama ia lona malosi ma lona ola. La le ua alu fiafia. Amen. Ia pei o le ua ua toe apo atu le manaia o le siusiuga o le mea. Ei, ona o le, o le tala lea, a, lea la ua fai mai ua matou faasagasaga atu ia te oe, ae mafai nei tamai tagata. E mafai la nei tamai tagata ia tutu atu i luma o lou malumalu na tali atu le faafitauli la i o. Amen. Na oo. Amen. Ma ona sau lea o le agaga o le Atua. Praise. Ma ona oo mai lea o le agaga o le Atua, le agaga o Ieova ia Isaraelu, i totonu o le faapotopotoga, sau loa ma le feau, e le o se taua lenei. Amen. Amen. Taua lenei a le Atua. Le Atua. Amen. A vaai la le mea na iu le viiga o le Alii. Hallelujah. Tago loa lea o Iosefatu, o le strategy lea, e matautia. Ia fea ni tau ai faapea ona fai. E muamua le ato laau o le feagaiga ma le au vivii. Amen. A lea ua, a o le taua le mea lea. E afe ma afe tagata la e faatali mai o, ae vaai i le mea lea e tupu atu i, o le au vivii lea o atu. Vaai la le mea le faaiuga o lau faitauga na e faitau. Ke faaola oe ma faamanuia oe ina ia e vivii mai ia te au. A, lea ua fai e le, fai e Iosefatu le, le strategy o le mea lea. A, ona ma le talitonu e sau le Atua e faaola. A, e taunuu atu i o ua fola le togalauapi lea ua uma. A, ua toe fuli lava le tagata ia ma toe fasioti lava ia. Ona lea, o le matautia o le viiga lea ua ti. Aua o le upu lea a le Tusi Paia, a oo ina tatou vivii, e afio mai le Atua i lona mamalu. A afio la le Atua, ou te faatusa faapea, lau Afioga, a afio mai la le Atua tatou viiga lea, afio mai le Atua faapea, e ufi atoa tatou i le paia o le Atua. A o le a la le mea lea e tupu i tatou tuaoi ma le au le faaolaina ma tatou, ma tatou fia luluina. Pei la o le mea lea e tupu nei i le mea lea i Iosefatu. O lea e vivii ma avatu le ato laau o le mamalu o le Atua, ae alu atu le agaga o le lea ua tusa o lea ua kava atoa e le Atua vaega lea o lona mamalu. A o la ua agai atu le Atua i le agaga o le Alii e faapena ona confuse tagata ia. Ua nofo ifo lava le tagata ia ma fasioti le isi tagata, o latou lava tagata toe faafesagai ai. O le a le matautia lea o le Atua. Lea tatou te amata mai lava mai le amataga o lenei tala, ae faaiu ai le viiga o le Atua ma le vavega na faia e le Atua i totonu o le nuu lea. E le, e le i malolo nei ituaiga tala faapenei e kiligi pei o tatou taliga ia ituaiga mea faapea ona o le matautia o le Atua lea tatou te auauna i ai. Fai foi ona tupu ia tatou. Amen. Fai foi ona tupu ia tatou ia e le faapea se mea e le tupu ia tatou. E i le pei foi la le matou le tatou camp lea tapena nei. Ia ua e e leai se taimi na talanoa ai au ma le matou aufaigaluega ma le matou ekalesia o le a fai se tatou camp. Ou foi atu ai nei i nei. Pei lava na o Fiu, na matou talatalanoa ma Fiu ma Fasio, pe o le a tatau ona fai se tatou camp. Ah, e le i ai foi sau tala faapea, o le a fai le camp. Na matou talanoa pe ua i, pe ua manaia lava le matou talatalanoa. Ia, ou alu atu loa i o fai atu, tatou o le a fai le tatou camp. Ia, ua teitei la le matou, omai tau mai, o lea e leai ma se mea o se matou kalena o faataotoa mo le tausaga, a o lea e faasavali anapogi mea pei ona ma le matou fono Ae ua teitei i le avatu o le mea lea. A, fai mai, soli, ae faapefea la na tapena? Fai atu, tele le Atua lea ta te auauna i ai. Amene. Ae aua ane o toe faalogo se leo vaivai. Tatou agai ia oso loa. Ou te iloa mo le solofanua. E toso loa i tua e jockey solofanua maimau le taimi. Na fai mai na lau tau fai ua faatasi loa ma le jockey. A mea pa loa le oso loa tatou. Amen. Aua tatou te popole. Afai e tatou talitonu o le Atua, Amen. e le i ai tonu mea nei, o le Atua foi na te take care ina uma so o se mea. Pau le mea tatou o le i i le Atua, aua na i ai se leai. Ah. Pei la o le ituaiga mea lea i le taimi o ke, o o tilotilo i lau susuga Fuimaono ma Margaret Paul nei. O le mea le omai faatasi i le loto e tasi. Amen. Ma le manatu ua ioeina le mea lea o le a fai. Praise the Lord. Ah. A o le mea foi ta te vaavaai i le malamalama o le Taitai i lana tu lea e tu ai. Viia le Alii. E le i ai se mea faapea e tau, tau faavasega pe le a ma le a. Na tu lava le tagata o Iosefatu amata loa lea na talanoa i le Atua, a o la e faalogologo le nuu. Ah, pei ua avea lona fefe ma mea motivate ai. Amen. Push ai i luga lona faatuatua. Una'i ai tagata o lona nuu. O upu uma ia, o upu o lea e encourage ai tagata. Pe fia selau ia totoe mai o lenei nuu. Ah, na matua lagona uma e tagata nei le leo o le taitai la e faamalosi. Ae le o talanoa la le taitai ia latou, lea e talanoa i le Atua ae faalogologo ai latou. Ah, e le matautia lena o le mea. Tusa lea talanoa le taitai i o, ae lea faalogologo tagata i mea pe soli, ai, se a faiga o tala le tatou tama lea. Matua i ai lava le assurance i loto o le alii lea, e le faiaina tatou, e laveai tatou e le Atua. E le i sese. Ah, e le i sese la, na oo lona fetalai i le Atua. Na o le filemu lava e le i se tokaua le mea lenei. Ah, leai lava ma se mea tou te popole ai. Ia fai ni tau e le, e le sii se au, e le sii se pelu, a na o le vivii lava, ae toou lau tau. Sorry. E matautia le Atua lea ta te auauna ai. Ah. Praise God. Ou te le iloa po o le a le taimi e uma ai le tatou polokalame. E faauma e tatou le tatou polokalame. Ia, ae, ia le Alii, ia, tuu atu ia e. Manaia le faasoa. O lea e faasoa le tama, a o lea ou te lagonaina i le Alii, o le uiga lea o le tagata talitonu ma le tagata faatuatua. Amen. O le tagata talitonu ma le tagata faatuatua, e leai se fefe. E leai se popole pe gaugakau, pe toalua, pe toatolu pei ona fai mai Tusi a Mataio, ae talanoa i le suafa o Iesu Keriso. Se e i ai le Atua. Ah, pei o le uiga o le tala, o lea ua lifi nei e Iosefatu ia le, ia le, ia le lagi lea Iosefatu, ia se vaai toatele ma matou toaitiiti. Ah, faafefea na fai? Amene. E faapena le tagata faatuatua. Te o fai atu lau, lau tala lea faamolemole a foi e. Na ou alu i luga i Portland. Na ma ola ma le faifeau lea ia Veve Tafao. E i ai le seminar na ma o ai. A ou te nofonofo i ua moe le faifeau la, ou te nofo. Tonu la le potu i le hotel. Ou atu, ua mu le a? Ua mu le, le potu, le wall. A ou vaai atu i le falesa. Mai le, fai mai le Atua, o lou falesa lena. O lea ou te talanoa i le 1986, 1987. Faatoa tasi lou tausaga. Ia, lea la e tupu le mea lea. Ah. Fai mai lea o le Atua, o lou falesa lena. Ou fai atu ia Veve, tau fafagu le faifeau, fai atu, Veve, o le matou falesa lea e faasino mai e le Atua. Fai mai, fea? Fai atu, a le ua ola lea te vaai atu. Fai mai, ai, teli, e le o i sau. Fai atu, e te lou vaai atu i le falesa lena lea tu mai. Ia, fai mai faifeau, sorry, ai, e leai. Fai atu, ia, nofonofo lava lea o fai atu, o le matou falesa lea ua faailoa mai e le Alii. A o le aso Toonai lea ma te i ai i luga. O fai atu loa, ka ua oo, ou te le toe nofo i le mea lea. Na ou alu, ka ka o i. O la la ma te rent ina le, le, le isi mea lena e fai matou lotu. Ah. Tusa e totogi e matou 2000 le masina. Le, le mea lena e fai le matou lotu. Ah. Fai atu, Kyle, e le i uma le mea na ma o ai. Tusa o le, o le, o le, o le seminar aoao a le, le Assembly of God, mea o faiaoga. O i ai la lau part la e play ai. Leaga o au i totonu o le vaega lea e fai ai le curriculum a le aoga Aso Sa. Ma feosoi lava le taavale ma toe drive mai. 38 itula e sau ai mai luga i Portland i lalo i LA. Fai atu e leai ma se malolo, uli sao mai e taunuu mai e oo i le lotu i le taeao, fai lau tala i le matou aulotu. Ma aumai lava lea fai atu ia Veve, ta drop oe i le fale ou alu lea i lou lotu ou alu. Ma aumai la amata le lotu i le taeao. Ua teʻeteʻi le matou ekalesia, ou te sau lava ma ou ofu faapena ou te le i alu i le fale. E le iloa foi e Emi o au la ua taunuu. Atu loa i totonu o le falesa ou fai atu lau tala i ai. Ua oo i le taimi lea o le aoga Aso Sa ou fai atu, e ala ona ou vave mai na e I was so excited foi lele i mea na faailoa e le Atua. Fai atu ou te le iloa po o fea le mea lea e i ai le falesa lea. A ua faailoa mai e le Atua le falesa ia te au, le tatou falesa. Ia, faapea, oi sole, po o fea. Uma lea, le aso Gafua, masani lava la ona ou alu i le taeao e faatau mai lau falaoa Samoa mai le bakery le Samoa i lalo le alii se mea tau Long Beach. Ou alu e faatau mai le falaoa, faatau mai ma le pisupo ma le paka Niu Sila. A, sau loa lea. Sau la lea tu loa le le mea lea e i ai newspaper, tago lea tu i totonu tupe aumai le newspaper i fafo. Ma ou tago atu tatala le newspaper faapea, ou tilotilo i le mea section o le mea faasalalau, ou vaai atu, church for sale. Ou tago loa pick up loa ma le tusi le igoa o le telefoni, call loa. Ou fai atu, po o fea, fai atu, po o fea le mea lea? Mai right here in Buena Park, o i lea ma te nofo ai. Mai fai atu, where in Buena Park? Tau mai loa tamaloa le address, fai atu, fai atu, o ai la lea ma te talanoa? Mai, I'm the agent. Fai atu, e mafai ta meet? Lea loa kiki atu. Ia, mai tau, lea na o le faatau le falaoa, so, lea ua sau, o le mea lea excited foi lou loto. Se o tilotilo po o le falesa lea. Ioe, na sau lava le taavale i totonu o tilotilo mai, o le falesa lea. O faapea, oi le Atua, o le falesa lea lena e faailoa ia te au lava. Ou sau loa tonu ma meet ma le tamaloa ma talanoa. Fai atu, o le a le tau a le falesa? Mai 350,000, include ai ma le hall, mea uma, 350,000. Na okay. O fai atu lea i le tagata, ia, ke mana'o, ke mana'o i le falesa lea. Fai mai lea o le tagata ia te au, e i ai la se tupe a le toa e down foi lea e hold ai. Fai atu, e leai se tupe. Mai, ae faafefea ona fai? Fai atu, o le a tuu i lou faatuatua. Mai, what? Fai atu, I'll place my faith here on your desk. You cannot sell this church to anybody. It's our church. I claim it. Fai mai, but you don't have nothing to put down. Fai atu, nothing, just my faith. Ioe, na o lou faatuatua lea e tuu i. O savali mai loa fai atu, you cannot sell this church. Ua malo pe le po e lulu le ulu whaavale le iloa pe o au e valea po o ia e valea. Fai atu, I'll see you, give me a call. Ia o savali mai loa faaoo ka alu i le matou fale. Ua alu o fiafia. Ae matau e leai se tupe o i ai e fai ai matou fai se down payment. Ia, taunuu loa i le matou fale, ae e le i leva ona taunuu lea o le a fai lau kivagi, fai lau susuga ma le faafofogaaga foi a latou le mai ua mai. E umi lava ona ou nofo la, ou te nofo i luga lalo ae tatagi loa ma le telefoni. Ma e tau tama e leai ni tama feaveai ua na o tama, tama fale a. Ou loa sei mai le telefoni o le fale ou talanoa atu ae fai mai le tamaloa, I don't know if I'm doing the right thing or what, I don't know, but I'm calling. Fai atu, yes. Fai mai lana tala, do you have anything to put down? Because people outside are here to pay off the church. They have the money. O, fai mai, o kō lea tagata i fafo. O kō lea tagata i fafo. Lea omai ma le tupe e pay off le falesa. I mean, they have the cash to pay this. Oh, no, you cannot sell the church to nobody. I already told you. Fai mai ka tamaloa, so what do you have? Fai atu, I'll send you a, te lau atu ma lau siaki e $1,000. O call loa le matou failautusi, o fai atu failautusi, e i ai se $1,000 ko e aumai? Fai mai, ea, fai mai, kao e ave, ave, ave le afe lena e down ai le falesa. Fai mai, ea, fai atu, sau loa, sau loa le taimi, ma o atu loa ma o loa ma le failautusi. Ma o atu, e tuu atu le $1,000 i le tamaloa, fai mai le tamaloa, what is this? That's a down payment. Fai mai, oh man, well, something is not right. Fai atu, everything is right with the Lord. O le tagata la, e lotu four square. Tamaloa le agent, e lotu four square. Fai atu lau tala, e te le faataua le falesa lea. o le $1,000 lea e faapena ona fai e taofi ai le falesa. Fai mai loa, then when will I get the whole amount of this? But for 30 days, I'll give you the check, cashier's check. Taoto i luga o le laulaulau, ia faapena loa ona faatau e matou le falesa. Fai mai, 30 days? Fai atu, yes, 30 days. Ma aumai loa, fai atu lou tala i le can I have the key for the church? I'm like, oh, faafefea ona avatu le key e leai se, fai atu, let me have the key. I want my people of our church to come and have the prayer meeting here tonight. Fai mai, something is not right with you. Yeah. Fai mai tala i le tamaloa. Oh, ia fai mai, alu le tamaloa, tala le falesa mai, sau ke matamata i kou latou matamata. Fai atu, I'm not satisfied just by looking at it. Fai atu, matamata i lau tusi, fai atu, I want our church people to come here so we can have prayer meeting in here. Ia ma faaaoga loa e matou mai. I mean, you're gonna use the church, but you have, when you have $1,000? Fai atu, yes, yes. Ia fai mai loa tala atu ia te au, sole, okay, lei loa lea kuiga faatuatua, i lou faatuatua sole mau tala ia fai mai ia au. Fai atu, once God says something and I move by faith, you're gonna have your 349,000 by 30 days. I'll hand it over that check to you. I'm like, oh, okay. Aumai lava le tamaloa ma le ki. Fai atu loa i le matou failotusi, talo uma aiga o le tatou lotu. Omai tatou te meet ina nei, fai le tatou fono talo, tatou faafetai i le Atua, claim loa le fale lenei o le tatou fale. Ah, within 30 days, tatou maua le tupe lea e ave i le tagata lea. Lau susuga o tusa ma le faletua, 30 aso, 349,000 taoto i luga o le laulau o le tamaloa lea. Ae 30 aso na matou sue ai le tupe lea, maua, e le i faatuai mai le Atua. A o le mea la na fai ai lau tala, na ou sao mai lava ma saofai i lalo o le matou failautusi fai atu draft, lea la draft le tusi, kamupani, o uma business, mea uma, alu, na uma ona fai le tusi, stamp, faagaoioi, alu loa oe tufa. O i la lea na sau ai le a? Tupe lea. Toeitiiti leai se kamupani business enter, no, e le i faapena ona pau mai lalo se sau ai lona tailima. Sau ai se tolu, lima, lima, lima. Tagata uma na ave ai le matou a matou invitation i le taimi na matou tala ai falesa na omai uma lava tele o tagata ia na omai celebrate. Na fai la le parking, a o le tele o le parking lot o le fale. Ae i ai ma le hall, e i ai ma potu aoga, Sunday school, a, e le i toe i ai se 350,000 ae na o le 30 aso na sue ai. Oh, e ese le faamaoniga lau tala, o le mea lea ta te talanoa ai ona o le o le faatuatua e ola. O le faatuatua e ola, e le se mea tatou te masalosalo ai i le Atua. Ioe, pe a tatou gaoioi lava i le upu. Oh. E i ai la pei o tagata foi ia, e i ai lou uso alii lau susuga Fuimaono. Sa nofo i le suafa o Keo. Na avatu i Amerika, le aoga. Pio le guto, stroke, le aoga. E fai lau tala ona pei o lau saunoaga lea e fai i le tagata lea ua toe pop foi mea. Oh. Faamalolo i le Atua i o. Foi mai, ua leai se startup, lelei le gutu, mea uma. La na tala lea na fai mai ia te au, ke alu atu la i o faatu le lotu i totonu o Vailoa. Faatu la faatu le lotu. Ia, fai atu, ia, viia le Alii. Na o atu ma lona faletua. Na vaai lona faletua i le mea na fai e le Atua. Ae ke iloa, omai i, mai le fafine, ka ua o le lotu la Mosa, leaga o oe o Keo. E le, e le faatua se lotu, ka o le lotu la Mosa. E le aumai i lalo, faafefea ka o faatu lena lotu, a lea o le lotu lea i, o le suafa. Ia, oti i ina le mea lea. Vaai la o i ai, e le i toe vaai ni se lelei o le Atua. Ia, na, e ma'i tigaina i le tele o taimi. Ae a ma'i la, na call atu lea ia Amy, e le call atu ia au. O aga iloa, o aga iloa, o tele ka tau toe tatalo mai ai. Ina ina lau tala, o le, a e faamaoni i le Atua, e faamaoni foi le Atua e faaauau lana, lana upu ia te. Viia le Alii. Ia pei o lau faasoa lena i lenei afiafi ua Manaia tele le faasoa Bishop. Ua iloa ua Amen. Tuga foi le afiafi. Ia, viia le Alii. Matagofie le faasoa a Bishop. Ou te iloa foi, na te nofo mai, ua e faafofoga mai, e feoloolo foi mea ua faia e Tama i lou faatuatua. Amene. E autalatala e le tagata ia ia mea ua faia e le Atua ma maofa i le loto. Ia, ae e, ua saunoa Bishop, ua ou manatua le tala lea foi ia, le tala a le Atua aua na ou faasoa ai ea le tala atu anapo i le vaveao. I le tala a le Atua ia Iosua ina ua oti Mose. A, ina ua e faasoa nei i le falesa ma le mea ua ou mafaufau i le faapena uma le taumafaiga o le fanua la le Bishop e tala atu o le falesa. O le tala a le Atua na fai ia Iosua, ua luga e ave Isaraelu. A, ae fai mai, o mea soli e outou alofi vae. Ke avatu ia ki oukou, e fai ma oukou, e pei ona ou fai atu iā Mose. Amen. Faapena uma le fanua la le i tala atu. Amen. Ki ngā na leai se tupe, ae na ou faatuatua i le upu lea. O le upu lea na ou claim ina, tama. O le mea e sau fiu fai ai ana kona fai vaeane lau susuga le feagaiga. O mea e sau fai fiu fai ai ana kona ufi, o ana manioka. Ia mato atu matou, a i ai ni laau mamago a si toeaina ua mato atu ka mai e mai. Fale o le fanua e next door ma le, a e next i le tatou falesa, falelotu. Ou fai atu lea, tama, o le mea ua soli matou vae, ua tautala foi lau upu, ke lagona e ke faia, ia, viia le Atua. E ui le leai o se mea. Taugata tele la le, ia le falesa tapuai o Bishop i Amerika, le 300,000. Ia a o le fanua lena o le 150. But it's a huge amount i Samoa. Ia ae e le i faigata. Tusa lelei taoto lua lelei seuga i le saunoaga a Bishop ma le taumafaiga o le mea lenei. O le mea o le alu, fosi mai, e le o se fosi la, mea foi lea tele na ou talanoa i lou toalua, manaia foi mo oe le te silasila mai. A faamanuia tama, aua ke mimika. Leaga e ke toe foi ai tua oe le tagata na tigaina i le faatuatua, koe mafaufau le, o fea mea na aumai ai? Na aumai ia tama. E sao o oe o le mea faigaluega, o a'u o le mea faigaluega na faataamilo e tama. But o mea uma na sau i lalo under lana process. A Bishop? Ia viia le Alii. Faafetai i le Atua, ia ou te iloa, ia ua tuneva foi le afiafi. Ma e manatu foi ia i le, i le, i le, i le fiafia o le tatou aiga i lana upu. Ae ua, ua umiumi le polokalame ua matou e tele ana tasi le itula. Na maua loa le avanoa o Bishop, faia loa le upu e fai i le tuavao i Samoa. Lou le ulu taumamao. A, aua le kolia le ulu lea e au i ai le lima. Tatou kolia le ulu lea mai Amerika Samoa. Ia e faaaoga i lenei afiafi, e le toe maua. A o tatou alu foi i le faasoa i lenei afiafi, a tama, ua mafaufau le manaia foi ia o tou avanoa ia e tele na tou faasoa i luma i i ma le ma le supernatural i isi aso, pe a e toe susu mai. Mai foi ae fai nai a tou tamai sessions laiti, ia ma Asuelu ma le aualii lena, ia viia le Alii. Ia, manatu i lenei afiafi lena ua mautu atu le upu a le Atua. E le na o i ina. O lea foi ua mautu mai o matou loto i lenei afiafi. Faamanuiaga, ae ese foi le manaia o le faasoa faatoeaina, faalauaosinasina o le, o le, o le galuega a le Atua. E goto i outou finagalo ma o tatou loto, ia ua sa o latou asaasaina. Ia, lagona foi o maua ma le, ma le toalua nei, ia, O le taimi lava lenei o le utu o le atopoga, o le fue o le atopogapoga a le toeaina lea i totonu, ia i le faasoa a tama, aua o taeao lea o le galuega a le Atua. Pe a pule le Alii e maua so matou malosi ma lo matou ola i, i, i le lumanai, ia viia le Atua. Manatu, ia ua tatou tau mai i siui o lenei polokalame. Faatuatua e ola ai. Matautia le faatuatua, ia o lea foi taitai logo o Isaraelu, Iosefatu. A, io a ka'u loa Iosefatu o le tagata mua lea na faapiko i luma e, a, faapiko i luma i le taua foi lea ma Suria, fai mai e ese le mea na soona faga e kakala na ulu. Amen. A o le tagata na lagona e le Atua lona siufofoga. Pei foi la ona i ai lenei afiafi, e le o se taua na taua i lima, ia o le isi lena mea toe pai mulimuli atu ai i ai, Mea lea lea na tautalagia e le aufaipese i le amataga o lenei vaiaso, o le viiga. Amen. Se ese lo ka ika le tagata e uu le mic, tagata ua ave i le faamoemoega o le ekalesia e taufai a, e lead mai le viiga o le Atua. So le ala faofao le mic ae le matua fai le viiga o tama. Ia vaai la i ai le mea na fai. So o se tagata faatuatua e foi lava le viiga. Amen. Ina ua uma na talia e Aperamo le, ia le valaauga tama i le, i le valaauga tama e alu i se nuu e faasino. O le a le mea na fai e Aperamo ina ua taunuu i Sekema? Faatu le fatafaitaulaga. Amen. Ave le viiga o le Atua. Ina ua to'a le vaa o Noa i le mauga o Ararata, o le a le mea mulimuli na fai e Noa? Ave le taulaga i le Atua, ia vaaia le nuanua. Faapena le uiga o le tagata faatuatua. Fai viiga, aua e ou i le Atua le viiga. Manatu, ia ua tatou i ai i le faaiuga. Momoli le agaga faafetai i si o tatou Tama i le lava o onosaia o lenei afiafi ma le tatou polokalame. Tatou tatalo pea i le Alii, maua lana faamalologa, tumau le faauuga ma faafou pea le faauuga Agaga Paia, so o se taimi e tou matauina ai lana upu e lana auauna. Ia, o maua foi ma lo ma nofonofo i aiai uli faiva o le toeaina lea, ia, ma le au kerisiano ma le tatou auuso ia Keriso, agalelei mai le Atua. Manatu, ia o le a faamaea le tatou polokalame. Le au faia tatalo, ia e faamaea ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Tama, e maeu lou alofa, e maeu lou agalelei. Matou talatalanoa, sulaina lou matagofie. Moni upu o lenei polokalame, faatuatua matou te ola ai. Aua matou te le savavali i mea e vaaia, pe matou te galulue i mea e vaaia e mata ma metino mai. Ae matou te savavali i le faatuatua, matou te ola ai. Matou faafetai i lau upu, ia ua faasoa mai. Tele le faasoa mai lau auauna matou valaau, tumau lau faamalologa, lona tumuai paia le alofi o ona aao, agalelei foi lau faauuga, ia faafouina pea e lau ufi, utu pupuina pea le salefu i le faauuga mai le lagi, aua so o se taimi e laugaina ai lau upu. Matou valaau a o matou aumau ai foi i le faaopeopea i Samoa nei, Tumua nei, ia o nisi o polokalame ma fuafuaga na autovaa mai ai. Ia, matou lalafo atu i lau afio. O le tagata o i ai fuafuaga, a o lau afio o ia i le faataunuuina o mea matagofie ma le aulelei. Ia o le matou tatalo, ia tumau mai lou agalelei, alofagia foi maua ma Margaret, maua le maua malosi, vave le pue, vave le taofi, sili le faalagolago i le faauuga mana mai lau afio. Ia, e limataitaiina ai faiva ma valaauina. Sa matou upu foi ua soona laa i lenei afiafi, faamalulu i lau afio aua ne i taia ai le faafofoga a ou tagata, a ia matou talia ma le agaga fiafia ma le filemu o Ieova Salo ma lau upu, matou te ola ma auauna ai. O le matou tatalo, faamanuia ou tagata, faamanuia le auuso kerisiano, ia, ma le auuso pele ua faapena ona matou mafuta i luga o upega tafailagi i lenei afiafi. Faamanuia mai, faamanuia foi luma ma Joe mo le OB-ina o le polokalame. Ai lou agalelei. Foi le viiga ia te oe. Tumau le matou faatauvaa ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, manuia tele lenei afiafi. God bless you all. Faafetai. Ia le Alii. Ia le Alii. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O se fale agi malupe o fita Ua tau le iloa ai au o ave o le la Milomilosia i tai galufatia uma Lo'u matai e alofa mai i lau folauga Ae o le saoa le fili ua le alofia Tele o toa, tele o saua le petia Iesu e afai o au na e filifilia Tautai mai pea lou agaga paia Iesu e talia mai lau nei tatalo Aua le fai, aua le fai a lou loto e lou finagalo Ia e au a o lau au na i ou alo le loto maualalo Ia ou sao ia sao atu ai lo malo Oh, Iesu e talia mai lau nei tatalo Aua le fai, aua le fai a lou loto e lou finagalo Ei, ei. Ia ia o a o lau au na i o au le loto maualalo Oh, oh. Ia ou sao ia sao atu ai lo malo A o faasolosolo pe o lou nei vaai O le toatele o lou auvaa ua faasolosolo mai E malingilingi le mua e ou nei loimata Lou mata ie, lou mana le ua alai E ua ala ai nei lau nei tatalo. Maua pea lou finagalo. Ae tumau pea lou nei faatauvaa. Oh, ae foi atu le viiga i lou suafa. Oh, Iesu e talia mai lau nei tatalo. Aua le faia, aua le faia, aua le faia lou lou loto e lou finagalo. Oh, ia e au a o lau au na i ou alo le loto maualalo. Oh, ia ou sau ia sau atu ai lo malo. Oh, Iesu e talia mai lau nei tatalo. Aua le faia, aua le faia, aua le faia lou lou loto e lou finagalo. Oh, au au nei ou ala o le loto maualalo. Yeah, oh, sau ia sau atu ai lo.